me tɔwoe de tsia asi ne míelã ƒe hlɔ̃ kple amlaɖe hlɔ̃ be míaƒo ɖi ne yewo. Fafa nava dzoʋuʋue le dua me wòate yi ame nyuiwo gɔme masemase siwo malɔ̃malɔ̃ seblawo natu ne wotsi wònyo de asi na. Mi katã miasia la, mefie wòdze do hota xɔ dzikusi anyi ku gbã. Etsia ƒu míele yiyi fia míewɔe la kpɔ. Ga wuieve me heyia míetsia ƒu ŋu ɖi na etsi vɔ ƒuƒu ɖi gake míeɖe kuku na tɔ. Kɔ ɖi eme na mí. Ene, atɔ̃, ade, adre. Maƒevi mede tsi asi nɔ. Maƒe edua adzi na mi. Nu ya megazɔzɔ o. Yoo, mexɔe. O, medɔ go. Medɔ go. Medɔ go na aŋɔ kpɔtɔ. Tablatɔ vɔ da. O, etsia le asinye. O, tɔgbuiwo mekla mi. Mekla mi, mekla mi. Mekla mi le gbɔetɔ̃. Ye miwo fiagãwo. Mefia tre mi. Mefia tre mi. Mefia tre mi le gbɔetɔ̃. Menyi ba na mi. O, menyi ba na tsiƒoɖitɔ xoxo. Yewo katã katã ƒo tsi ɖi na aŋlɔdua nonyo na kɔ. Medzi ba ne wova ge ɖe alɔme nam. Ne ma awo dekɔnu vevia. O! Mavɔtɔe, amavɔtɔe, amavɔtɔe. Yato ya fie. Nagbɔ ze ɖe, eze ɖe ketɔwo dzi. O, mavɔtɔe, mavɔtɔe. Yato ya fie mia nagbɔ dzi. O, mavɔtɔe, mavɔtɔe, mavɔtɔe. Yato ya fie, efie mia nagbɔ ze ɖe, eze ɖe ketɔwo dzi. O, mayo, mawu gã kiti kata. Mawu gã ra, Israel ƒe Mawu. Meyɔ wò ŋdɔkutsu ya. Ye meyɔ, nyemeyɔ wò ɖe vɔ̃ dzi o. Meyɔ wò nàɖiɖi va srɔ̃ anyigba gbɔ. Ne gbe hɛ le yewo fiawo, dumegãwo tsia miava si. Ye meyɔ denyigba kiti madzo flɔ. Meyɔ ɖa henodzi megblɔ nyigba nya vɔe o. Kpekpu yi keke hã agbɔ ge. Meyɔ ɖa miava. Ye meyɔ to kata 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 mawu yiwo kata kata le anyigba dzia. Meyɔ mi. Meyɔ tɔ gbaku. Meyɔ. Ye meyɔ tɔgbui esui tɔmi adzenu. Meyɔ. Ye meyɔ tɔgbui egbe. Meyɔ ɖa. Meyɔ mi. Meyɔ mi kata kata. Ye meyɔ tɔgbui nyigba. Teka sika. Gbogbo zime tɔ te o. Meyɔ mi ɖa. Nyama xɔ esi ŋdɔkutso ʋu. Yo tse yi. Nyama xɔ. O metrɔ meyɔ mia tɔgbui gã egbe. Egbe kplɔ xɔ mo. Ɖevi mi gbe de gbe dzi. Meyɔ ɖa. Ye meyɔ mia tɔgbui gã medra abe ku dzoku ŋɔtse te si odzo kponu ma ɖa. Asiɔmɔ vɔ agblɔ menyi. Eho ya nuɖaɖa abe ere wòtsi tre keke kpa ake me. Meyɔ ɖa. Ye meyɔ mia tɔgbui. Ʋenyamanya he eklo nyotɔ, kosho nyotɔ, ame kple nɔvia veve meyewo ɖa. Ye meyɔmɛ tɔgbi aʋadzigakpotsui tsi kple nu mekplɔ kpe o. Ekpowo to mɛ tsi asi me le meyewo ɖa. Ye meyɔmɛ tɔgbi akpaklo metsi atɔ ne tsi tɔtɔ le ge meyɔ o. Ye meyɔmɛ tɔgbi eklu eyɔ kutsiame kpafia mesia kofa meyɔ o. Ye meyɔ atsotso etsi gbedze meyɔ mi ɖe kekekeŋ. Ye meyɔmɛ tɔgbi ga tsalibu adelawo de trɔ gbã meyɔ wo ɖa. Meyɔ mi katakatakata. Meyɔ mi eye meyɔ mi ŋdi ya ɖe. Gagbedze meyɔ mi ɖo. Nyateƒe edumegãwo yawo de dze asi nam. Nyateƒe etsi yawo de asi nam ma. Nyatɔgbi tɔgoro la va no te na segbea ne wo katã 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 katã. Tɔgbi adalaza la no te nu. Ye mɛtɔgbi ga esri kponue la no te nu. Yawoe nye duɔ. Ke ɖe tsi le asi nye ɖe. Nyateƒe nyatɔgbiawo eƒe trɔ edu sia du eye woƒe dazãwo ɖu ye wo dekɔnuwo wɔm. Eya ɖo míaŋlɔ hã dzi be míawo hã míaɖu míawo dekɔnu yi ke nye hogbezã. Eye woƒe ɖokuiwo ƒuƒuwɔ míegade egbea míeva azã ɖu ge. Nyateƒe azã ya ƒe taɖodzinu kpuie koe nye ŋutifafa, ɖekawɔwɔ. Enye teƒe be ŋutifafa va bu le aŋlɔ gbɔtablatɔ va me ye ɖekawɔwɔ va bu. Nyateƒe toto bu. Ewɔ be míaŋlɔ eto ko yi menye le. Tɔgbɔ be ao, yemɔ nye nu ta tututu na mianɔ dzi nu ɖo. Yewo kpɔ tso mo lo, gbɔgbɔ kpɔ tso mo lo, yemɔ nya. Eya ŋutɔ ya ɖe, tsia ƒu ko ya ɖe, ɖekawɔwɔ, ŋutifafa, nɔvi na kpa asi kɔ nɔvi. Ne gbe gakpe ɖe tsia ŋu ye me, eyewo, yewo viwo, yi ke nye ɖeviwo gbɔna yewo teƒe nɔ ge tsɔ. Woƒe nɔnɔmewo to bubu. Woƒe nyateƒea sewo ta womete tetem ɖe ame tsitsiawo ŋu o. Nɔ yi nya ɖeke se ge o. Ko nyuiwo nye enu madzɔkpɔwo ko wɔm wole. Eye ɔzã eɖu ge fia akpɔ tsi aɖiaɖi. Ɖeviawo katã woƒe mo nekɔ. Wote ɖe ame tsitsiawo ŋu. Wobu ame tsitsiwo. Woase nya tsi enya ame tsitsiawo gbɔ. Menye wonɔ ɖokui si kɔ anɔ li dom ɖe yame. Míwo mede be woagblɔ ɖe fiawo ŋu hã woanɔ gblɔm o. Eya be tsia gɔgɔ ɖi fia ɖe. Amewo dzi be wole ma. Aŋlɔdɔ ƒe ŋgɔgbe yiyi. Yewoayi ŋgɔgbe. Ne ɖeka wɔwɔ lia, ye yewo ŋgɔgbe yi ge. Gake ne ŋgɔ ɖeka ya meli o koa, megbe ŋkui ko ye ge zɔzɔm. Eya ye mo dzi o. Ya tsre yi, miaxɔ. Etsia meƒo ge ɖi ɖe. Meƒo ge le ku dzi o. Meƒo ge le dɔ dzi o. Meƒo ge le nya dzi o. Negbe ɖe agbe ko wònye loo. Oo! Tɔgbewo katãkatã meyɔ, etrɔwo katãkatã meyɔ ɖe. Miɔ hɛ miava xɔ. Aha meƒoa ɖe o. Aha ya adzo hɛ. Amewo katã anɔ fia ɖe azã ya ɖeko medze dzi o meme ketɔwo nye la zã. Ye amewo katã anɔ fia ɖe agbo mía fiagãwo ƒe nya, fiaviwo ƒe nya, ekutɔ dɔtɔe mamawo ketɔwo nye la aŋɔdoɔ. Mamawo dzie mía tɔgbuiwo kpɔ ɖe kɔkɔtɔlie ƒo enyikɔ ɖo. Egba nyikɔ megali o. Ta aha yi ne míexɔea, mimi miaɖe se mo. Enu ɖe ketɔwo ŋu, woƒe mo ɖe anyi, wotrɔ gbɔ. Ne nyateƒe aɖe lia, wosi megaxoxo gbɔ ɖo. Zezenaki eye la ƒo ɖi na mi loo. Yewo ba xoe. Gbadɔ go ne duɔ, gbadɔ go ne fiawo, emegãwo, gbadɔ go hegbɔhetɔ̃, tɔgbuiwo, mamawo, va fia tre mi, va fia tre mi, va fia tre mi hegbɔhetɔ̃. O ame vɔ̃ toe, ame vɔ̃ toe, mía tɔe nye fiẽ, efie vi hafi wòdena. Ame vɔ̃ toe, ame vɔ̃ toe, mía tɔe nye fiẽ, efie vi hafi wòdena. Ame vɔ̃ toe, ame vɔ̃ toe, nagbɔ dze ɖee, ne dze ɖe ketɔwo dzi. Meyɔ Mawugã sodza kiti kata ɖaŋuɔtɔ ewɔ shi ɔfɔ meyɔ o. Meyɔ denyigba gbadzoflɔ meyɔ o. Dziƒo naɖiɖi va anyigba nava se gbea. Eɖo mía tɔgbui egbe mekplɔ xɔ mo ava de gbegbe dzi egbe dɔ ko gatɔawo be ɖe eme meyɔ o. Meyɔ mía tɔgbui nyigba meyɔ o. Woyɔ mi katã va yeho be ŋdɔ ʋu miaɖiɖi va. Meyo mía tɔgbui Esri, meyo o. Meyo mía tɔgbui Adãladza, meyo o. Meyo mía tɔgbui Atsu, meyo o. Etsi, meyo mi katã. Ame yiwo yɔ tso gɔmedze ayɔ mi. Mía tɔgbui Arɔri, miava se gbea. Mía tɔgbui Gemedra, nava se gbea. Eɖo ƒe doɔ alo duɔ katã, mia amewo katã dzo vɔ eɖo mia gbɔ be tsi aɖe le ɖevia dzi. Wotsɔ de asi nam be makɔ na mi. Ŋgɔgbetɔ ʋegbewo katã va yi. Xexeame ko ʋu dzo de nu. Enu menyonyom o, edɔwo menyonyom o, egbe madzegbe dzi, amegbe masemase eva xo duɔ. Xeya efiawo ne ƒe trɔ. Tɔgbi Adalãdza ye ɖɔ zã ɖe anyi yi ke nye hogbezã. Ne wo dekɔnuwo ʋuu ɔ, wova ƒoa ta. Egbea ye nye azã ta ƒo gbe. Woko tsia de asi nam be matsɔ na mi. Etsia ƒom mele ɖi fia hã, eku mele eme o, edɔ mele eme o, enya mele eme o, ke boŋ agbe ya ko dim ye míele. Edua gblẽ, agble menyonyom o, aŋlɔ etɔe míesina, ede agble, etɔ gbe, agble gblẽ. Bia kuku ɖem, nenye míwo dumeviawo, míwo gbemasemase, míwo kɔmanyimanyi ye wɔ mahã, egbea bia kuku ɖem, miaxɔe miakɔ yie, ɖagbe nava na míaƒe ye míegege ɖo ɖi, etsi nedza, edua me nafa, dumeviwo míasa megbe. Mesiame, am, dumegãwo, edu ŋgɔgbetɔwo, meyiwo katã ego ʋu va afia ɖi, meyiwo le mɔ dzie gbɔna, meyiwo gasɔ do ge, meyiwo afɔ do gã, miakplɔ wo vɛ dedie. Ne wo dzodzo ge ɖi, miagakplɔ wo ɖɔɖɔɖɔ. Mesiame naɖo enɔƒe, kaka miaɖo aƒeme ɖi, miawo afɔteƒe nebu godogodo loo fafa yi miaxɔ. Akɔ henye ma gblɔm miele kpɔm mi miele abe leke miena mienya ene be Guest of Honor ne Azae hã nye eblu fiagãwo dometɔ ɖeka. Mamagã eyi gblɔm miele fia Ɔdenihu Kwafo Akoto the third alo tɔtɔlia eyi ke nenye eblu fia yi ke wokpe ɖe Azae ŋu tɔxɛa. Mamagã egegem ɖe mía domi abe le yi ke ne ekpɔm ene ale be safɔwo le ŋgɔ nɛ eyi ke wo ekplɔ Ɔdenihu akoto etɔ̃lia egbɔna yi ke wòa ava nɔ anyi. Do ŋgɔe mekpɔe be eteviwo wodo ŋgɔ va nɔ teƒea dzram ɖo. Wogbɔ kpɔm be zikpui kple nuwo katã nanɔ anyi. Mamaga míenɔ nu ya kpɔm zi geɖe ne Blufiawo gbɔna ŋgbe kɔa be amewo tona ŋgɔ ava hafi efiawo ŋutɔ nava va. Mamaga ŋka gbɔ wòtso? Bubu teƒea alo ke dzɔ fi nu ya enɔ edzi yim alea? Ne menye oa, nànyee. Akpɔ be le míatɔ ekplɔwo gbɔa, ame yiwo ke subɔna woa, etsia mɔ ame ƒeƒlewo nye. Ta akpɔ be subɔsubɔ asubɔsia ƒe nɔnɔme ma, ele yi ma yi me. Togbɔ be egbe ame ƒeƒlewo megali o hã. Wònye dekɔnu wònye ta wolé ame ɖe asi. Ok. Ke ne le fia nua, esubɔ ke kple wò dzi, wò Ok. gbɔgbɔ, wò ŋutilã, nenema wòle eƒe gbɔ ma. Ok. Akpɔ be tɔgbuia ŋutɔ meva ɖo haɖe o. Yeah. Gakea, Safowo do ŋgɔ, yeah. woƒe efiagã gbɔna. Egbɔna loo. Akɔmɔwo ƒe fiagã. Ok. Akɔmɔwo ƒe fiagã. Eteƒe Ok. Odini, Safo, Akoto, the third. Wow. Ta eyae gbɔna. Ne aza vevi ya. Mamagã, nyemetso nya le ŋuwò gake enu ɖeka yi ke megakpɔna ye nye be, zi geɖe nenye be eblu fiawo egbɔna ŋgbea, le yi ke ko míawo mía gbɔ wokena agbadɔ efiawo kple wo ŋuti fiawo nano tea, mele ebluawo de nenu. Ne fiagã aɖe gbɔna ekɔa, efia kple ŋutimewo katã wokɔna dzoyrɔ, dzoyrɔ tee wo katã wonɔna, eye ke fia susuewo kura hã wonɔna ŋdɔ gbe ŋu aza ɖo ko wɔm. Ke ya hã bubu teƒe alo woƒe dekɔnu ye mama. Eƒe dekɔnu me ekpɔ ɖe efiaɖuɖu na kpɔ efiaɖuɖua enu geɖewoe le me. Ok. Fia le me. Ok. Fiazikpui le me. Apaka le me. Ok. Canopy mele fiaɖuɖu me o ɖe. Canopy wo le me. Ɖuɖu me. Nyateƒe. Ta wode dzesi be ele ƒe nuwo katã na anɔ yewoƒe yewoƒe dekɔnuwo me ta. Ok. Ke ne wona fia ɖe ƒe wolé woƒe dzo ya ɖe asi. Ele fiaɖuɖu me. Ok. Ame kpe be dekɔnu me wolé ɖe asi. Menye wònye bubu teƒe hã ƒe dekɔnua eme wolé ɖe asi. Mía ma ɖo edua ɖewoa, mía asi ɖe ɖe míaƒe dekɔnuwo ŋu ɖeka ɖeka vivivi. Ekɔ ame bubuwo tɔ kɔ mía tɔ kpem. Nu ma hã dzi be yeaɖe fu na mí. Ok. Mía tɔ, enya ɖe mí gagblɔ mía gblɔ eƒe megbe o. Mí gblɔ nya mo. Yes, mí gblɔ Yeah. tɔ. Mí eʋawo ɖe. Míeva ŋɔ srɔ̃m. Mí gava srɔ̃ wòva me gbɔm akpa. Nenema me kpɔm nye ma. Ok. Míeva eŋɔ srɔ̃m wòva me gbɔm. Mía anyame ƒe Tɔgbuiwo kple mamawo. Ok. Mí kpɔe be Míawo ɖe sia ɖe. tɔ ɖe le ŋu míawɔ ɖe. Míeƒo tu ɖi vɔ le ameawo dzi. Asi le ŋuti. Ke fifia mía abia Kpɔm be be míatɔ xɔsegbadɔtɔwo. Ye ma mama ga abe le ke megblɔ ne nenye be nekpo wòakpa dzi akpa yi godza akpe be ɔdeni woƒe vavawi ɖo ta wodzradzram ɖo ɖe eŋuti ale gbegbe. Mama ga mekpɔe be woɖo elã míate azɔ ɖe ŋgɔ vie. Mekpɔe be woɖo elã gbalẽ ɖewo ɖe anyigba ke etsa zikpui ɣitɔ ya woa ɔsɔe wotsɔ da ɖi ne ɔdeni ŋu gake mekpɔe be yi ke eƒe ŋgɔgbeawo wovava ma wova ɖe zikpui ma geɖe ɖe yi ke wotso sia zikpui zikpui ɖewo ehe da ɖi. Ee, ekpɔ be wònye be wokpe tɔgbuia ta aŋɔdukɔ. Ok. Wɔwɔ gbɔna. Wokɔ ƒe nusianu ɖe ta. Eye wokɔ da ɖia, woɖe ɖo. Fiazikpui vivivi mo. Afima ko dzi wo katã. Fiawo ho gbɔna dzi nɔ ge kɔ nu yi ke dzi wokɔ sene. Míekpa kple be le afia. Ya míekpɔ ge. Míeta ge ɖe míaƒe nukpɔlawo hã gbɔ. Woakpɔ nu yi ke egbɔna edzi yi ke tso aƒomeawo gbɔ. Ɛɛ, meka dzi be míaƒe nukpɔlawo kpɔ ma sene ne kpɔe akpe be. This is Reverend Dolomika. Yema yema ɔdeni woƒe vava dza enye ya gbegba. Mama ga ɖo nye dzrom be mate ɖe yiƒe ŋgɔgbe ŋu ne mía aɖo dze. Ee, woblu be do ge gakea mía gɔme ɖe womalɔ̃ ƒo nu. Ok. Ta ok. Ta womagblɔ nya aɖeke le woƒe Ok. Ok. Yeah. Gake mama ga yi koe magblɔ ne le. Ta mama ga ne woƒe tɔgbui gava nɔ anyi vɔ ɖe, mekpɔ nyɔnu fia gbogbo aɖewo hã. Ta abe leke mi ekpɔm enea, ee, ɔdeni ho eyi ke ne nye akoto the third, eyi ke ne nye akwamuawo mama ga mee ma woƒe efiaga. Aha, ɔdeni ho kɔ afo akoto the third, akwamuawo ƒe fiaga ye gegem ɖe mía domi. Ɖo ŋku edzi be ye nye special guest of honor le aza vevia me kɔa. Yiƒe entry enya kpɔkpɔ ma ale gbegbe. Akpɔe be woɖe nye camera me ɖe kuku natrɔ ɖe wo dzi. Aha. Akwamoa ƒe ye nye eyi ke ne azã vevia maganɔ gblɔm be akwamoa ke. Ɔde ne ho kɔ Ne nye special guest of honor ye mamaga yo nya va fi kɔ teƒea yɔ buwɔ mekpɔ mɔ o lo tso keke bua wo te wow. Aha, aha. Salo, yeah. Wow. Le akwamuntoa me. Okay. Wow. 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 Okay. Yeah. Fafo. Akoto. Wow. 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 Mama ga. Mama ga enu ɖeka enye be dekɔnu ƒe aza ya ta medzi be mia awu nufiafia enu ɖeka megakpɔ le efia ha yiwo ke ne kplɔ ɖi ne ŋu ɖoa akpɔe be akɔamufiawo ƒe dzadzraɖoa dzonu nya aɖeke kple kuku nya aɖeke mele eme o gake woƒe nyɔnufiawoa wobla ta ŋke nàgblɔ tso nu ya ŋu. Okay. Yeah. Mamaga. Mamaga, enu ɖeka megakpɔ nye be eke ɔdini ŋu gbɔna woƒe safoawoa wole hatsotso eve me. Safoa ɖekawoa wole batakari me sɔŋ eŋu ƒom hafi ɖekawo wodzra ɖo abe safo ene. Nyateƒe. Ya. Ye ma gblɔm wole. Ya. Ŋutimewo. Ya. Mama ga yi tututue ma. Eke be nenye be neva ame aɖewo ƒe anyigba dzi ko woxɔ wò atue la, enya kpɔna, enya kpɔna, oh, enya kpɔna, enya kpɔna. Aha. Enye ma. Mama ga nenye be tɔgbuiwo va ɖo edu ɖe mea koa, nanye be tɔgbuiwo va ɖo ta etu egbe ɖe. Abe ɖe ke mia ŋkɔ se me na eƒe 24 TV. Mama ga míese gɔme be asiedu ŋketia ege ɖe domia. Ale be ke woyɔ ŋkɔ eɣli ko. Ya bubutɔ Richard Seƒe. Okay. Chief of Staff, Ya. our father, Julius Debra, Mama ga enye ma Julius Debra hã ele domia abe le ke mía egblɔm ene. kpɔ enya kpɔ ye nye ma Efe 24 television ale be hogbetsotso 2025 ƒe wɔnawo enyea mia gbɔ ɖo ale be dudɔ la yi ke kpɔna míaƒe mɔdonyawo dzi mamaga aƒetɔ Gavins Agbodza yi hã ele domia míedo ŋgɔ gblɔe na wo be míaƒe mɔwo nyo. Ena ne wogatso ŋuti ale be míena mienye be wotɔ James Kojo hã ele dome. Fifia mamaga ŋkɛ kpɔkpɔ ekɔtɔ dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ. Yeah. Anɔ eteƒe elabe enye chief of staff. Yeah. Nyateƒe. Enye ma mamaga míele mɔkpɔkpɔ me be ɔdene ho woafo ne tse eyi ke nenye akɔamɔ ƒe fiaga wò axɔ nyi nɔ. Still la megbɔ nɔ nyi xɔ ɖeke o. Aha. Mía me. Be efia gãe menye vavã. Mamaga, edze be ɖe efia susɔeawo ele eme be míaƒe fiawo hã wodona le atsyɔ̃ɖoɖo kple adoɖeɖe tɔxɛ aɖe me. Gake nu yiwo ka wobe ɖe teƒe ɖe sia ɖe yiyia enusrɔ̃ƒee. Ta anyo be míaƒe fiawo hã, eyi ke fia bubuwo gbɔ va kɔ, woanɔ nu srɔ̃m le wo gbɔ. Nenema ke fia yiwo ke vavam hã, wova nu srɔ̃m le míaƒe fiawo gbɔ. Gake tɔgbui ne dodo ge kɔ, vevietɔ ne nye fiagãe ne dodo ge kɔ, wò ɖeka kpli ɖe mègado go akplɔ ame eve ɖe ŋuti o. Mamaga alé tɔgbui gadona wònya kpɔnae nye ya, abe leke wòaɖoe ne ho do fia ene. Ye nye ma. Ye nye ma. Nyateƒe. Yeah. Akɔ ŋutɔa katã vɔ ma ɖe li fia ganɔ kple ɖe nu yɔ va eɖu o. Nyemekpɔ nya aɖe kpɔ. Eɖe fu le o, enya kpɔ. Enya kpɔ. Mamaga, mamaga nu ɖeka menya. Me ame tsitsi aɖe me ƒom kpli kpɔ. Wobe ne tɔgbui gã dodo gea, yiƒe entourage wo katã kɔa, woƒe ŋuɖoɖoa, ele fiasa ƒe ŋkɔ me. Ta palace a ye le in charge. Ta ɔɖini wo kpa ƒo ƒe fiasa gama. Fimɛ gatsotso be woatsɔ de fiaha yiwo kple dumevi yiwo katã ƒoe. Johnson Akewu Nketia. Yeah. Yeah, wo tsatsam le etoa nu. Kpa ƒo. Yeah. Itututu ma. Aŋlɔ dukɔ ƒe hogbetsotso zã. Yeah. Exactly. Eya me tɔ eya dzi yim. Fa enya kpɔkpɔm atsyɔ̃ɖoɖo blibo. Ɖe na do ɖe le ɖe be li. Mamaga, mamaga kpe be ɖe aza ne woɖu ŋkɔa ɖo nɔ nu srɔ̃m le nenye be ɖeɖu aza eƒe ya eye be miava nɔ anyi abe azaƒe akametsiwo ene. Kposɔ ƒe yi ke gbɔna nu yiwo katã yi ke miate wɔ nyui ɖe le ƒe ya me miawɔe ɖo eƒe yi ke gbɔna. Ta yi ke menɔ dze ɖom kple tɔgbui akɔme ne fia eɖe nya Enu geɖewo motsɔ fɔ ta yewo va yi nɔ anyi ede ŋugble. Ta nu yiwo katã yi ke gbɔna afia, àkpɔe be enye ɖoɖo yi ke wowɔ, menye gbe ɖeka alo ŋkeke eve ƒe ɖoɖo ye wònye kpɔm míele le egbea ƒe ŋkekea dzi o. Nyateƒee. Mamaga ye nye ma, Volta Regional Minister, nenema kee the National Chairman of the new the National Democratic Congress NDC hã le mía dome. Nenema ke mama Chief of Staff hã eyi ke nenye bubutɔ Julius Debra yi hã ele domia kɔ. Akpɔe be akametsiawo do esugbɔ ale gbegbe. Amewo vevi dom ɖe wo ŋuti. Ya dzidzɔkpɔkpɔ sɔŋ. Madona le eme o. Míaza ɖum gakea. Eɖe fu. Eyi ke NDC kametsiwo va kɔa, NDC tɔwo edziwo dzɔm ale gbegbe. Eyi ke. wo dzidzɔ kpɔm. Ne ŋkuɖo medzi na míaƒe ŋkɔ la wo be Everest 24 Television enye ya kpɔm miele yi ke ƒogbe tsotso eƒe 2025 tɔa eya mia gbɔ ɖo. Ŋkɔ nye nye Sedem. Eya wɔm kple Mama gã nunyi kɔkɔe. Miaƒe ne miakpɔ. Mianyi lo be kekeke ne gba me xa ye ma ɖe dzi ke wòaɖo mia gbɔ va se ɖe yi ke wa agblɔ be yewo gakpɔtɔ edo gbe ɖa eƒea me ƒe azã yewo ekɔe ebu nu eda akpe na tɔgbawoa míedzo le afia. Mamaga mie kakam ɖe dzi no be ne tɔnui ge ɖe nyigba Everest 24 míele gbesɔsɔ míekpɔkpɔ be wòaɖo mia gbɔ ye mie kakam ɖe dzi ne mi be nenye be azã mewu nu woƒe zikpuiwo kake gbadɔwɔ mi medodo be le park dzi afia o. Se eŋu vɔ kekeke ŋua. Si mi kpɔ be ɖo be nye la. Ye ma. Kɔkɔ zikpuiwo kaka. Ee ta be be kolo ko ba fia ɖe kolo. Kaka dzi be ŋutiwo na kpɔ nu xoxo. Ye ma hafi le TV a gbɔ. Ta kpɔ ɖo tsi do wa dzi. Mía azɔ ɖe ŋgɔgbe. Ko akɔ mɔ be mɔnɔnɔ ko. Ye ma. Akɔ nɔ nyi haɖe ko. Yeah. Akɔ nyi zɔ kɔa. Ekɔ ɖe dzi be wɔna katã gatsi yi ke. Yeah. Eyi be ke be politician ɖewo ƒe akɔ wɔna. Ɔho yina anyi nɔ ge. Ya. Ee dzidzɔkpɔkpɔ sɔ ne kpɔ akpɔ be wo katã wo ŋkɔ akpɔ mi ko. Aa enya kpɔ. Enya kpɔ. Keke sia yi ke be ke la zã wo ƒe. Nufia mamaga mekpɔ ame vevi aɖe mekpɔ deputy attorney general mekpɔ Justice Srem-Sai mamaga enye ma yenye ma le fugoa me. Wow, enya kpɔ enɔ anyi ɖe Council of State member Tanko ka. Wow, efia be azaya amewo le azaya me ele tɔxɛ be deputy attorney general Justice Srem-Sai naƒe aza vevia mea efia be ele tɔxɛ mati be camera na ayi míekpɔ deputy attorney general eyi ke ne nye Justice Srem-Sai ele aza vevia me. Akɔnufiagã eyi ke ne nye Ɔdeneho Kwafo Akoto the third ele domia abe le ke megblɔe na mi ene be mekpɔ deputy attorney general ele afi ma. Camera egbɔ yi ge miakpɔ Justice Srem-Sai enɔ anyi ɖe bubutɔ Gabriel Tanko ƒe axadzi tututu. Aha, nye camera yina eyi ke mia akpɔ tututu ye nye ma deputy attorney general ye nye ma kpɔ mi miele Justice Srem-Sai ye nye ma enɔ anyi ɖe bubutɔ Gabriel Tanko xa ko. Mamaga mekpɔ be the road minister bubutɔ Governs Agbodza yi hã enɔ anyi ɖe deputy attorney general ƒe axadzi. Nenema ke Volta regional minister bubutɔ James Gunu ekplɔe ɖo. Mekpɔ chief of staff Julius Debra wòkplɔe ɖo hafi mekpɔ Johnson Asiedu Nketia ame yi ke ne nye zimenɔla gã ne NDC dunyaha kple akametsi bubuwo eyi ke wo ele afi ma. Yi ŋdɔkutsua sese míaƒe nukpɔlawo edze be miasi akpe na mi le aƒeme elabe ŋdɔ yi ke gbɔ nye míelea ŋdɔ sesem ale gbegbe. Mamaga meɖe nye dɔ kavi hehe gea. Competition da wo le. Meɖe nye dɔ kavi hehe ge ɖe dɔme na ma. Anyway, míele ho be wɔna katã miagbɔ ɖo tso aŋlɔga wɔna katã miagbɔ ɖo tso aŋlɔga afi yi ke ne nye Hogbe Park ye míewɔna kpɔm tso ye nye ma akɔmutɔwo wova ɖo ɖo vava. Abe kpa ɖe asi ɖe ɖe mɔ ŋu ɖevie. Nyateƒe. Nɔ yi mea. Mi hã ne galo dam ɖe míakpɔ. Ele vevi ɖe. Mía hã míanɔ míaƒe dam ɖe Tututu be nye ma. Dzi be megaya fia ɖe ko. Wonɔ nenɔ. TV agbɔ eve 24 television elabe ne tɔnui ge ɖe nyigba hã míegbɔ kpɔ ge be wòaɖo mia gbɔ asa edzi yim míawo hã míeli kpli mi. Ago, Mashamana Chachitre. Shall we all be upstanding? We want to do the Anglo national anthem. So please don't move. Mashamana Mashamana Chachitre. With the help of Kisasco Choir and Band, Zico Band, Archangel Youth Choir. With the help of them, we do this anthem right now. Shall we all be upstanding? Alabama anthem, one Kenya Anglo Dukopa anthem. Shall we all be upstanding? Master, don't move. Stay. Stop there. Stop him. Stop there. Choir, over to you. Clap for them. Mishi akpene. Mishi akpene. Agbɔnɔdukɔ amesiame nenɔ anyi. Shall we all be seated as kings and queens? Ago, ago ne tɔgbiwo kple mamawo. Nime na ame nananom. Akwamu, thank you. Yɛda mo ase. Nyame nhyira mo. Yɛda mo ase. Montena ase wa. Obiara ntena hɔ. Obiara ntena ase. Yɛda mo ase. Yɛda mo ase. Nkɔre. Ago míayi dzi míaƒo míanɔ srɔ̃ aƒenɔ Mary will introduce the chairman for today's celebration. Azanlo. Azanlo. Tɔgbiwo, Mamawo, distinguished guests, elders, ladies and gentlemen, all protocols observed. It is with great honor and humility that I stand before you to introduce the chairperson for today's esteemed program. Our chairperson is an accomplished finance professional. Our chairperson is an accomplished finance professional and former senior banker, and renowned for his expertise in public sector banking, fund management, strategic financial management, and governance. He is a fellow of the Institute of Business Consulting UK and a certified strategy professional with a proven track record of delivering innovative financial solutions. In his role as head of public sector banking at the then Intercontinental Bank, the development of credit risk criteria and robust credit acceptance frameworks. He provided strategic investment and business advisory services to diverse public sector clients, demonstrating his deep understanding of financial systems and governance. He is a senior lecturer at the University of Professional Studies, Accra, UPSA, and an adjunct lecturer on the Certified Strategy Professional Program with the NIBS SCD School of Executive Development. He has also been a member of parliament for the La Dade Kotopon constituency in Accra, executive of the National Health Insurance Authority. He holds an MBA in finance from the University of Leicester, UK, and Bachelor of Science degree in Administration from the University of Ghana Business School. Additionally, he has a diploma in Global Health Leadership from the University of California, Berkeley, USA, along with certifications in health systems strengthening and health sector reform from the Harvard University School of Public Health. His extensive experience and visionary leadership positions him to effectively lead and transform development finance institutions like Ghana Exim Bank. Ladies and gentlemen, with a round of applause, please let's welcome our chairman for the occasion, Honorable Sylvester Adinam Mensah. Mr. Chairman, your audience, audience, your chairman. Thank you. Okay. Thank you very much, my dear lady. Tɔgbe sri etɔ̃lia, aŋlɔɖuƒe ƒe awɔmefia, míaƒe dukplɔla representative in the person of Honorable Julius Debrah, Chief of Staff, His Royal Majesty Odinuhu Kwafu Akoto III, the Akwamuhene and our guest of honor, Togbi Agbesi Awusi Evelia, Anglodukɔ ƒe Awome Awad Avadada and chairman of the Central Planning Committee, Togbi Gbɔdzɔ Enelia, Aŋlɔdukɔ ƒe Dusifiagã, Tɔgbi Nyaho Tamaklo Edelia, Aŋlɔdukɔ ƒe Mia Fiagã. I recognize the presence of the national chairman of the party, Honorable Johnson Asiedu Nketia. I also recognize the regional minister in our midst. I recognize the deputy minister for justice, the minister for roads, and many others. Tɔgbiwo, amawo, amekpe amekpekpe tɔxɛwo, dumeviwo, menyi bena mi loo. Enye dzidzɔ gã aɖe nam be mitsom be manye zimenɔla. Tokuku ɖeɖe me la, medzi be maɖo yevugbe ale be míaƒe amedzrowo kple amekpekpewo nasi enua maƒo ŋdɔ ya. It is a great honor and a humbling privilege to stand before you today as chairman of the Grand Durbar of the 20, 2025 Hogbetsotso Festival, a celebration that continues to stand as a beacon of unity, resilience, and pride for the Anlo people and for Ghana as a whole. Hogbetsotso has grown beyond a regional event. It has become a national platform for dialogue, culture, and togetherness. A meeting point where Ghana reflects on its shared heritage and renews its commitment to progress. Over the years, this sacred ground has welcomed distinguished traditional leaders, the Asantehene, the Yana, the Ga Mantse, the Akwamuhene, the Oguaamanhene, the New Juabenhene, and many others, and many others. Today, we are honored to welcome Odinihu Kwafo Akoto III, who represents a firm whose presence affirms that Hogbetsotso is a celebration of one people. We are gathered here today under the blessings of our ancestors. Let us remember the timeless, oh, okay. The timeless truth that no community thrives without order and no nation prospers without loyalty and discipline. Citizens must serve the state with diligence and integrity. In return, the state must protect and empower the citizens through justice, fairness, and opportunity. When both sides uphold their duty, society grows stronger. Our challenges are real. We see them in the eroding coastlines, the unemployment among our youth, and the struggles of our fishermen and farmers. But knowing our challenges is not enough. We must confront them together, and progress will not come from outside. It is always built by ourselves, our own hands, guided by our values and strengthened by unity. When Anlo stands together, Aflao with Dzodze, Avenor with Somey, Ave with Mamfe, there is no obstacle we cannot overcome. This year's theme, Building Bridges from a Common History to a Common Destiny, reminds us that our strength lies in connection across generations, between home and the diaspora, between leadership and the people. And when Anlo child succeeds, the entire Anlo state moves forward. When one community is left behind, we all lose ground. Unity, discipline, and purpose must guide our journey ahead. Your Majesty, Your Excellencies, Odinihu Kwafo Akoto III, Tɔgbuiwo, Mamawo, nɔvinyewo, Let us renew our commitment to social order, responsibility, and collective progress. Let every citizen contribute to the nation's growth and let the state ensure justice and opportunity for all. When Anlo stands strong, Ghana stands taller. And when Ghana stands tall, Africa stands proud. Akpe Namikata, God bless the Anlo State, God bless the Volta region, and God bless our homeland, Ghana. Thank you very much. Tɔgbi Sylvester etɔ̃lia. Akpe misi akpe nɛ. Misi akpe nɛ. Akpe ne ɖi. Akpe ne ɖi. Akpe ne ɖi. Honorable Sylvester somersaulted the Ewe language and polished it later. Clap for him. All right. Tɔgbiwo, mamawo, nyamedzro lɔlawo, azãmenɔlawo, gbeɖeku míaxo míatɔ ɖoɖozitɔwo. Ɖoɖozi, miele asi ma? Ɖoɖozi, miele asi ma? Ɖoɖozi, miele afi ma? Mido go va miadzo ne ho. Mitso abe sodzawo ene. Kabakaba. Kabakaba. Enu ma nyoe mieɖa ye. Ase nu ma nyoe mieɖa. Enu ma nyoe mieɖa. Ase nu ma nyoe mieɖa akpɔlɔ. Ee ee ee. Akpɔlɔ yi ma. Adrukwa le yi ma he. Gbesema biadzo, gbesema biadzo, gbesema biadzo kpe. Enu ma nyoe mieɖa ye. Ase nu ma nyoe mieɖa. Kabakaba. Enu ma nyoe mieɖa ye. Ase nu ma nyoe mieɖa akpɔlɔ. Ee ee ee. Akpɔlɔ yi ma. Adrukwa le yi ma he. Gbesema biadzo, gbesema biadzo, gbesema biadzo, gbesema biadzo kpe. Kabakaba. Gbeɖeku minɔ kpe sim na wo nam. Minɔ kpe sim na wo. Tɔgbie do dɔmie, ekami ne miewɔ ge ne lo kami ne. Tɔgbie do dɔmie, ekami ne miewɔ ge ne lo kami ne. Holo holo kami ne. Holo holo kami ne miewɔ ge ne lo ka. Etɔgbie do dɔmie, ekami ne miewɔ ge ne lo kami ne. Tɔgbie do dɔmie, ekami ne miewɔ ge ne lo kami ne. Holo holo kami ne. Holo holo kami ne miewɔ ge ne lo kami ne. Miwe kabakaba namula. Hello, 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 hello. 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 Ŋuti. Akpe miawoe dɔ wɔm ale be mía tɔgbui aʋadada agbesiawusu na ano dzadzram ɖo na mí bena wòado wozɔ na mí tɔgbui akpe. Two minutes more. 2 minutes more. Thank you. Akpɔtɔ miniti wɔme eve akpe. Mana ne mianya be ame yiwo ke le asime kpli mi eye wɔna ya dzi yim aduadua henye edɔ ya dzikpɔla alo azã ya dzikpɔla le ƒe 2025a wɔwoe nye Ghana Exim Bank. Ghana Exim Bank. Ale be wɔwoe ya la yevuwo be facilitating Ghana's international trade. Facilitating Ghana's international trade. Ale be woƒe CEO-a yenye ezimenɔla by the name Honorable Sylvester Adinam Mensah yi ke eƒo yi ke le ezia me na mi heƒo nu na mi fia yenye CEO Exim Bank facilitating Ghana's international trade. Akpe, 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 akpe. Gbaɖeku afɔ legbea ne tuta mia de fiya ne yi mietso va. Miɖi miakɔ dzie, nedzo. Aha, ye ma minɔ kpe sim na wo. Ʋu gãwo le eme, gbeɖawo le eme, gbadze zɔwo le eme. Ne ya le ŋgɔ ʋu siŋu yeye ye ma. Akpe na mi, akpe, ɖoɖo dzi, akpe. Meɖekuvi woe kabakaba ago ɖoɖoe ne zi mesia be neno eto dzi elabena mía tɔgbui gbã ma dzi be hafi tɔgbui naƒo nua mana ne mi katã míawɔ nu yia elabena Ŋkeke etɔ̃ yi koe do go tso mía fofo ƒe Silver Jubilee yi ke nye ƒe blaeve-vɔ-etɔ̃ yi ke wòle zia dzi abe aʋadada ne aŋlɔ dua duta blaetɔ̃-vɔ-adea yi ke nye aŋlɔ dukɔa ale be nyitsɔ dzinu ɖeka hã yi ko wòɖu eƒe blaeve-vɔ-atɔ̃. Ta amesiame netsi akpe ne tɔgbui nam. Mesiame netsi akpe ne tɔgbui nam o. Míatɔ agbasamenɔlawo, bokɔwo, wogbɔna ale be ele be woanɔ seke dzi hafi míaƒe aʋadada na aƒo nu le míatɔ gefiawo ƒe asafowɔwɔ megbe, aso asafo babla megbe. Akpe. Medo ago, medo ago na mi. Hafi mado wezɔ na mi la, medi be le bɔbɔenyenye mea, míaɖo ŋku mía dada si tru megbe kɔsiɖa ʋɛ aɖewo va yi. Mía dada ya, míaƒe dukplɔla xoxoa, esrɔ̃ wònye míaƒe dukplɔla bubutɔ Jerry John Rawlings esrɔ̃. Eva tru megbe gake medi be míaɖo ŋku edzi ɖaʋa ɖeka. Míakpɔ eƒe luʋɔ ne Mawu ne wòte ɖe fafɛ aɖe ƒe ta ɖaʋa ɖeka míado gbe ɖa. Ame sia ame nado gbe ɖa ɖe tame ne eƒe luʋɔ nadzudzɔ le ŋutifafa. Mawu, míebia be mía dada ƒe luʋɔa nedzudzɔ le ŋutifafa me. Amen. Zimenɔla bubutɔ, Honourable Sylvester Edinam Mensah. Ghana dukɔ kplɔla ƒe Chief of Staff bubutɔ Julius Debra. Tɔgbui sue etɔ̃lia aŋlɔwo ƒe awomefia. Kwamuhene bubutɔ Nana Odimihu Kwafo Akoto etɔ̃lia. NDC habɔbɔ ƒe zimenɔla, Honourable Johnson Asiedu Nketia, si ke míegayɔna be General Mosquito. Amugã nutoa me dzikpɔla bubutɔ Honourable James Bunu. Tɔgbuiwo, mamawo, dudɔlawo, sewɔtakpekpemenɔlawo, mawudɔwɔlawo, amekpekpe tɔxɛwo, dula, dudɔlawɔlawo kple míatɔ aŋlɔ vidzidziwo. Mía xɔlɔ̃ siwo le aƒe kple gbe siaa kpe ɖe mía nɔviwo ŋu. Míawoe zu. Enye dzidzɔ manyagblɔ kple dada gã aɖe nam be mado dza na mi katã le ƒe sia ƒe hogbetsotsozã ya dzi. Hogbetsotsozã la nye Ghana ƒe dezã xoxotɔwo siwo míegale eɖuɖum egbea dometɔ ɖeka. Ɖekawɔwɔ kple atsyɔ̃ɖoɖo siwo le dzedzem gaglã egbea la nye dada, dzidzɔ kple mɔkpɔkpɔ yeye na mí abe aŋlɔwo ene. Míaƒe dodo le egbe le egbea le gbɔsɔsɔ me egbea la enye míaƒe domenyinu ƒe dzo. Efia be míaƒe domenyinu ƒe dzo gale bibim kokoko. Mele awɔmefia kple aŋlɔwo teƒe le akpe dam. Ne mia dometɔ ɖe sia ɖe, fiawo kple nyɔnufiawo, sɔhɛwo kple ame tsitsiawo, míaƒe alɔdolawo kple míaƒe adzɔla, adzɔdolawo le miaƒe lɔlɔ̃ kple alɔdodo siwo na be hogbetsotsozã la nye nu si wònye egbea la ta. Megadi be mada akpe tso nye dzi me ke na ame sia ame si kpɔ gome le kaklakuzi, nye, nye kaklakuzi dzi nɔnɔ ƒe eƒe blaeve-vɔ-atɔ̃ ƒe azãɖuɖu me. Miaƒe gbedodoɖawo, nunanawo kple azã la ɖuƒe vava gado ŋusẽ ɖoɖo kplikpaa si mewɔ be mawɔ dɔ ne aŋlɔdu, aŋɔdukɔ kple ɖokuibɔbɔ dzideƒo kple taɖodzinu. Nyati si míetsia ne ƒe sia ƒe ʋugbetsotso zã lae nye Ɖekawɔwɔ kple kadodo nyui me nɔnɔ kple ame nɔewo ƒe mɔtata to nugbledede tso míaƒe blema nuwɔnawo ŋu be hena míaƒe etsɔme ƒe nyonyo. Ƒe, ƒe sia ƒe nyati la, nugbledede kple dɔwɔwɔ dim tso mía gbɔ. Ele ŋku ɖom edzi na mí be mí amesiwo nɔ ŋɔtse kpɔ la Menye fukpekpe, mɔzɔzɔ kple dziɖuɖu koe nye nu siwo bla mí ɖekae o, ke boŋ etsɔ mí ɖeka, si nye nufafa, ŋutifafa, ŋgɔyiyi kple bubu la le mía si. Menye mɔ si wotsɔ eyi alo kodzi tana la wòle wòle be míata egbe o, ke boŋ mɔ si nye nugɔmesese, ɖekawɔwɔ kple taɖodzinu ɖeka lae wɔe be ƒe mɔ wòle be míata. Ele be míahe ɖekawɔwɔ kple kadodo nyui ade míaƒe nutowo alo dɔwo, duwo abe aƒlawo kple avenɔ, dzodze kple sonu me, ave kple aŋlɔ ene dome, elabe míaƒe kuxiwo katã sɔ. Kuxiwo abe sɔhɛwo ƒe dɔmakpɔwɔ, gamɔnu kpɔ nunyawo ƒe afɔmatsɔmatsɔ, mía dome ƒe mía dome ƒe dɔ megbe mía dome ƒe domegbegblẽ kple ɖekamawɔmawɔ ene. Ne míewɔ dɔ ɖe du abe ame ha ɖeka si taɖodzinu ɖeka le ene la, kuxi siawo ɖeɖeɖa anɔ bɔbɔe na mí. Ele be mí katã míakpe asi ɖe ŋgɔyidɔwo ŋu awɔ be míaƒe asi nasu etsɔ me nyuie si míenya be ele dzi tso fiasã fia si le fiasã me dzi yi ɖe asime nyɔnu si le eƒe asimegbadɔ te la dzi tso sukuvi si le keta la dzi yi ɖe. kplɔkplɔla si le dzelukɔƒe la dzi tso mía vi ŋutsu kple mía vi nyɔnu siwo le gbadɔ gbeta duwo me la dzi yi ɖe mía vi siwo le aƒe hele míaƒe dekɔnu lém ɖe te la dzi. Kpuie ko la, ele be ame sia ame ƒe wɔ nano wɔza me. Ele be wòanye dada na mí abe aŋlɔwo míenye, ame siwo me ɖokuidzidziɖuɖu, nunya kple kutrikuku le. Mina míaɖo kɔ abɔ dzi ne le esime Míenya be le blema la, kalẽawoe míenye, eye nenye be míawɔ ɖeka la, míaƒe etsɔme ate ŋu aganyo ɖe edzi awu tsã gɔ̃ hã. Míaƒe ame amekpekpe tɔxɛ miawoe zu míaƒe amekpekpe kple mía nɔviwo. Akuamuawo kple akɔmutɔwo bubu mewo. Míebia be, mebia be míele akpe manyagblɔ dam na mi kakaka. Miaƒe míaƒe dome nɔnɔ egbea nye bubu gã aɖe na mí. Míaƒe blemanuwɔna bla mí abe ame ɖekawo ene tso ɣeyiɣi si ke akuaŋuawo kple aŋlɔwo tsia asi ɖe du nɔ kadodo nyui me kple wo nɔewo eye wowɔ ɖeka le aʋawɔwɔ me va se ɖe ɣeyiɣi si mía tɔgbuiwo tso hena woƒe bubu kple dzɔdzɔenyenye taʋiʋli. Esi míedo dzaa na mi va aƒe egbea la, Egale ŋku ɖom edzi na mí be míaƒe taɖodzinuwo le ɖeka. Ele be akuamuawo kple aŋuawo ƒe kadodo yeye sia na aʋu ɖekawɔwɔ nusɔsrɔ̃ le ame nɔewo gbɔ ƒe ŋgɔyiyi ƒe agbowo na mí katã. Nɔvinye ŋutsuwo kple nɔvinye nyɔnuwo, wò gbetsotsozã la le la menye azã ko wònye míaɖu ko o, ke boŋ enye wɔna si me míetona gbugbɔna wɔ nu yeyewo. Enye nu si nana be mí katã míeɖoa ŋku edzi be ŋusẽ le ɖekawɔwɔ me, eye wònye dada na mí be míaƒe dzeside abe aŋlɔwo ene nye gɔmeɖokpe na ŋgɔyiyi. Mina míadzo le afia, afisia, egbe kple tameɖoɖo kplikpaa be míata mɔ si ahe ɖekawɔwɔ ade mía me. Le míaƒe hlɔ̃wo kple duwo me kple dukɔ bubuwo me hã, kple susu be míate ŋu ade ŋugble tso míaƒe blemanuwɔnawo ŋu eye míaɖe afɔ hena míaƒe etsɔme ƒe nyonyo. Akpe na mi katã. tɔgbuiwo ƒe yayra nano mía dzi. Aŋlɔ nenɔ anyi tegbee. Ghana dukɔ nanɔ anyi tegbee. Akpe na mi. Akpe mara ko mi si akpe na tɔgbi na mi si akpe na tɔgbi na ako ale be le afɔ ya dzia mia adzi be miaƒe bubunatɔ yi ke enye xexi woƒe habɔbɔ ƒe ezimenɔla ne xexea me godoo yi ke míeyɔna be Honorable Johnson Asiedu Nketia bena wòaƒo nu na mí, ado gbe na mí. Honorable. Please clap for him. Misi akpe nɛ, misi akpe nɛ, misi akpe nɛ. Your Royal Majesty, Togbe Sri the Second, Aomefia of Anlo State, Togbe Awusi Agbesi the Second, the Awadada of the Anlo State, Menana Odeneho Kwafu Akoto the Third, the Akwamuhine and guests of honor, Honorable Sylvester Mensah, Chairman of the 2025 Hogbetsotso Grand Deba, the Honorable Chief of Staff of the Republic of Ghana, Honorable MP of Anglo and other MPs present, the Regional Minister for Volta Region, the MCE for Anglo and other MCEs present, former ministers of state, former members of parliament, and the citizens of Anglo, Togbe Gojo, the third, the Dusifiaga of Anglo State, Togbe Nyaho Tamaklo the sixth, the Miafiaga of Anglo State. I bring you greetings from the NDC headquarters and from the presidency. We are very happy to be with you here today, and I'm sure you have already been informed about the reasons His Excellency the President is not with you today. So I'm not going to do that. But we are always attached to this celebration because of historical reasons. Whether we like it or not, our roots as a political party are from the Anglo State. And so we always make it up a point to identify with the culture and traditions of the Anlo state. And whenever Anlo is in need of our support, because they have never denied us their support, we are always ready to reciprocate. That is why the attendance of this festival is always dear to our heart. But having said that, I would also want to remind us as Ghanaians the importance of our chieftaincy institution. We were governed by our chiefs before the arrival of the Europeans. The Europeans could not succeed in wiping away our traditional institutions. So today, in the practice of our democracy, we always have some form of duopoly. As we practice our democracy, we also make sure that we partner with our chiefs. We see the chieftaincy institution as a very important bastion for unity and the structure to ensure peace. Because every politician, and for that matter, every soldier, every policeman will defer to their traditional leaders. And that was why when we were writing the constitution, we ensured that we protect the chieftaincy institution from interference of government. And we also make sure that the chiefs will not participate in partisan politics. The reason is that we, the mortal souls, when we are practicing our partisan democracy, and we do it the wrong way, we generate crisis. We always have our chiefs to call us to order. But unfortunately, there has lately been calls for the constitution to be amended to allow chiefs to participate in partisan politics. I do not support that call because there is a reason why we insulated the chieftaincy, and that is for the chieftaincy institution to play the role of reining us in whenever, as politicians, we are conducting ourselves in ways as to breach the peace. I believe that this subject will be a subject of discussion for another day. But our worry now is that the institution that is supposed to help us to maintain peace in the country is unfortunately becoming an arena where peace is disturbed. And governments in power ends up spending monies that ought to be used in development to be settling chieftaincy disputes and struggles. Today, there are several chieftaincy struggles and crises across the country, and the government has to deploy soldiers to maintain the peace. Nananom, I believe that Protecting the chieftaincy institution means giving you the freedom to solve your problems internally. So I plead that if the chieftaincy institution is able to rise to the occasion and resolve all the chieftaincy problems in the country, it will save governments expenditures that should properly be going into development and to improve the livelihood of Ghanaians instead of using it to maintain troops across the country to be fighting in chieftaincy troubles. Today is not an occasion for long speeches. I only want to end here and wish the chiefs and people of Anlo a happy celebration. I know the significance of the Hogbetsotso. It's a struggle for independence, struggle for self-determination, and it represents resilience of the Anlo people. Let's pray that the rest of Ghanaians will imbibe these principles so that as Ghanaians, we can stand for the right things. We can always fight when there is oppression, and we can always celebrate when we gain our independence from oppression. Thank you very much, and may God help our homeland, Ghana. Azalo! Please appreciate him. Alaba. Alaba. That was the national chairman for NDC, Honorable Johnson Asiedu Nketia, aka Omu. Now we want to have nkeke ʋe aɖewo koe nye ya ale be eƒe vidzidzi eve hoʋiʋli ɖe tugbedzedze kple nunya kple tɔwo me le TV3 le ege dukɔ me hehlẽ ɖe gologiawo katã le míwo míwo kofi aɖaka dzi alo kofi kpomonea dzi ale be nyɔnuvi ya ye nye ame yi ke exo gbãtɔ ale be wode ka ɖe abɔta nɛ eya ta woɖe amatsia ɖua madzi be ma ayo mía vi ya yi ke woyɔna be etɔ nam yi ke ekpɔ dziɖuɖu le Ghana Most Beautiful me. Davi etɔ nam. Aha. Ye ma gbɔna. Minɔ kɔsi me, nanu gblɔ o. Minɔ kɔsi me. Davi sukute ma gbɔna. Vaya le megbe nɛ loo. Ye English gblɔ be Grand Durbar of Anlo Dukɔ Hogbetsotso Festival. Wɔna ya ele dzi le míaƒe nukpɔmɔ dzi. Ekpɔ ge nege ɖe Eva Live TV hã. Ekpɔ ge ko mía nɔvi ke kpɔm le eya nye etɔ nam. Etɔ nam ye nye amegã ŋutɔ me vi ke ʋli ho le Ghana's Most Beautiful ƒe tugbedze ƒe wɔna me ya. Eya ma woyɔ be wòava ana gbedeasi ta míase ƒe gbedeasia. Tɔgbewo, mamawo, anyinɔviwo ƒete, Honorable Chief of Staff Julius Debrah, the National Chairman of the NDC, Honorable Johnson Asiedu Nketia, the Akwamuhene, all the media team present here, all protocols duly observed. Many Banami, greetings to all of you. It is such a privilege and honor to stand before distinguished guests like you. When I was coming, just some few days to the Hogbetsotso, I was planning on writing a speech to come and present here. But per second thoughts, I said that, oh, I'm coming to my own people. They know me and I know them. And so I'll just speak freely from my heart. And even if I make a mistake, it's a part of life, right? They will forgive me. And so forgive me if I'm not reading a speech. It is such a great privilege once again to be before all of you, especially Togbe Sri II. Togbe meɖe kuku me be madzɔ ma kɔ mɔnukpɔkpɔ ya ma vi ama ɖe kuku be miana mado yevugbe. Togbɔ be azã ɖume mi le ye wònye míawo míazã hã kake. Amedzro yiwo mi kpe wo va le mía domea, ame geɖewo mese míawo degbe o. Ta meɖe kuku mina mɔ ne mate ŋu ado yevugbe. Togbe akpe gbogbo, thank you very much for such a beautiful festival like this every year to remind ourselves of who we are, of our roots, and most especially what binds us, our culture. Culture is our way of life. We can never do away with it. And I'm particularly happy about the theme for this year's Hogbetsotso, Building Bridges. For me, what this theme means is unity. And I remember that during my finale performance, my performance was about peace and unity. It is such an important thing to me personally because I really want Volta region to progress and develop. And the only way Volta region can progress, it is through unity, not over chieftaincy disputes, land issues, property, and all of that. Even though they are important, we'll eventually die and leave all of it behind one day. But when we unite and develop as a region, that would be much more of a better help to us and the generations that will come after us. So Togbe, thank you so much for a great festival like this and for such a wonderful team. After my performance on the peace message, somebody messaged me that Alavanyo and Nkonya, they actually smoked the peace pipe. And I was particularly happy that mentioning their name that day at the National Theatre on that great stage had an impact. I was able to contribute my voice in a little way to such disputes, and they've been able to settle petition. It wasn't an easy journey, but your support made it so easy. The votes, the prayers, coming to the studio in person, I do not take it for granted at all. And for that, I say I am very, very grateful. Mawu ne yra miwo ƒete ne wòaɖoe teƒe ne mi. Edzo le eme. Akpe ne mi. I finally want to say to all my friends, my sisters, both older and younger ones that look up to me. I get a lot of messages on Instagram, social media, WhatsApp messages telling me that they look up to me. There is Etornam you see today was not the Etornam some few years ago, or, let's say almost 2 decades ago. I was just a village girl in a rural community with no social amenities, no educational infrastructure for that matter. And I was an illiterate. As at the age of 14, that was when I started school. And today I am here with determination. It doesn't matter where you are. It doesn't matter where you start from. If you are determined, if you are resilient and passionate, you can also achieve great things for yourself. I am privileged and glad that I did not give up on my dream, and I am here today because of that persistence. So I am encouraging all of you, the youths, please be empowered. Believe in yourself. Even if you are not educated today and you want to be homeschooled wherever you are, if you want anything of it, so take that bold step, and I believe that you will achieve it for yourself. To all of you seated here, please, If you come from aƒe, ne mi tso aƒe yi gbedzi ye mi va yi wɔ nu ye wòdze edzi ne mi, ye ŋgɔyiyi va mia gbe me, meɖe kuku, mitrɔ ne miagava aƒe ne miava kpe ɖe aƒetɔ hã ŋuti. Amewo koklo xɔ mekpea ŋu nɛ o. Ɖokui e do le ŋgɔgbe ma. Ta meɖe kuku ne mi, mina míakpe ɖe mía nɔewo ŋuti ne míawɔe wòanyo. Akpe ne mi gbogbo. Azã loo! Ne katse! Akpe ne mi. Thank you very much. Eme nye mía nɔvi etɔ nam edzo le eme. Mía nɔvi akpɔ dziɖuɖu xɔ dziɖuɖu kukua abe tugbe fia nene amugã ŋutɔa le game beautiful nye tugbe fia ƒe kuku wɔna yi ke TV3 nyadzɔdzɔdɔwɔƒe ade na tome ƒe fia ƒe aƒe ya me zɔ eye ma ko etso asi nu geɖewo dzi tsɔ ku ɖe efiawo ƒe ɖekawɔwɔ le abe be anyigba dzi eva doa vovo be amugã ŋutɔ ma nenema ke hã gade dzesi be yeakɔ ade dziƒo na amugã ŋutɔ me tɔwo le le suku egbe alo eligba be ya anye kpɔɖeŋu afia srɔ̃ɖoɖoviwo be ya yetso kɔƒe vi aɖe me le ema yome suku hã menɔ anyi o eye kɔƒe nyuie nɔnɛ hafi dze suku me gake egbea woƒo abɔta nɛ be yetso ɖo fia be se ɖe Mama ga. Edzo le eme ƒe nya ya tɔna ƒe nya ya wotsɔ nye nya nyuie ko ade na dumeviwo. Nyateƒe magblɔe be abe kpɔɖeŋu ene. Nyateƒe megblɔnɛ zi geɖe be nenye be nèle agbea koa nuwɔzã medo o. Ta eyi ke míavi ya eyi ke netso amegãtɔa me etɔ nam wòge ɖe hoʋiʋlia mea, ɖewomahiã ekpɔ eɖokui be ɖewomahi mano bɔbɔe ne ye o gake yewokoe ɖo eɖokui dzi ye abe leke wòakpe dam ne amegãtɔ me tɔwo ene woawo le megbe nɛ koa edziɖuɖua ezu etɔ yi ke egbea wòva hogbeza me. Mía katã mía dzidzɔ kpɔm kpli elabe edziɖuɖu yi ke wòɖua eɖui ne Volta Region alo amegãtɔa katã ta míede akpe ne mía nɔvi etɔna. Nenye be fifia eye nèsi wò TV-a eƒe 24 television ƒe nukpɔmɔ dzi enye ale be Hogbetsotso 2025 alo eƒe akpe eve blaeve-vɔ-atɔ̃ tɔ enye wɔna yi ke mía gbɔ ɖo ŋkɔa. Míedze wɔna gɔme tso ŋdi ke kaka va de asi ne fifia ale be dumemetsitsiwo, fiahawo woɖi anyi. Míena mienya do ŋgɔ ebe amugãtɔa dzikpɔla Wòtɔ James Gunu ele mía dome. Nenema kee Chief of Staff Julius Debra hã ele afiya. Nenema kee Deputy Attorney General Justice Srem-Sai hã ele domea. Míekpɔ NDC tɔwo ƒe zimenɔla gã hã yi ke ne nye Asiedu Nketia, General Mosquito kple ame kpekpe bubuwo wo ele azã ya me. Mamagã tɔgbui gãtɔ, awɔmefia ŋutɔ mekpɔ ne eƒe gbedeasi aɖeke o. Meka ɖe edzi be ne azã yiyi ŋue tɔgbui gã nya ƒo ŋkɔ ke ɖe míetetem ɖe aƒe nyui ma. Vɔa ade dzesi be ame kpekpe tɔxɛ yi ke wokpe special guest of honour yi wokpe ɖe azã ma eyae nye woƒe na Ɔzayini. Yeah, ɔde ɔde ne ho yeah, yeah, akoto the third. Enye akɔmɔ ƒe fiagã. Yi tututue ma. Eke vɔ ame yi ke ƒe atata egbe ƒe ƒuƒoƒo sala eyae nye mía fofo, mía vi, mía nɔvi, eƒe ŋkɔe nye Sylvester Adinam Mensah. Enye zimenɔla. Wow. Ok. Ok gagbɔ va aƒe. Yeah. Yeah. Okay. Dumeviawo hã, togbɔ be ŋdɔkutsuawo gakpɔtɔ le dzi hã, dumeviawo woawo ya wogakpɔtɔ eli kokoko be yewoakpɔ yewoƒe azã yi ke yewoɖuna abe aŋlɔdukɔ enea, yewoakpɔ azã ya. Okay. Azã ya ma aŋlɔ kpɔtɔ abla dɔvɔ̃ katã ya. Woɖi anyi. Woɖi anyi le afia. Nyateƒe. Yewo tso du vovovovoawo me. Katã wole afia godzi be yewo hã yewoakpɔ gome le eme. Eya ƒe ɖeka du ɖekɛ, ƒe ɖeka fi wògava ge. Ya yi tututue ma. Akpɔ gome le eme. Ye nye ma. Azã ya edzi yi kɔkɔ ɖe asiwo va. Ya. Ye míekpɔ aƒemefia dzi kɔa, míekpɔ be ne ekpɔ be agblɔƒuƒoƒo aɖe atukpanuƒoƒo nye wɔna aɖe. Ya. Wo zɔzɔm le toa me. Ema be wo edɔ. Yina ɖe eƒemuhini. Ya. Woyina woezɔ do ge li nenema me ŋua kpɔ be. Ee, zi geɖe wowɔna nenem ƒe ŋua. Mekpɔe be tɔgbui axɔ mi ne ma le tsitre ŋu yi ke me ekpɔkpɔm. Mamaga, hafi mía ayi ɖe edzia, eyi ke wonɔ tsi ƒom ɖi le ŋdi ya, e, mese be tsiƒoɖitɔ nɔ gbɔgblɔm be, e, me yiwo ke aɖo vɔ ano nugbegblẽwo mea, tɔgbuiawo ne wotrɔ woƒe susu woagbɔ va aƒe. Ame aɖe nɔ amewo domi nɔ gbɔgblɔm be yewo gbea do nanema, ne woɖua zea, ega no koe wòakɔnta yewoase. Ta eye medzi be míagblɔ, menye ŋugbetsotso zã ko woɖuna o. Woɖuna azãwo fũu le míaƒe ŋutome. Aha, azãwo vovovo. Mama ɖe míagblɔ be azã yiwo ke míenɔ ɖuɖuma, ega yiwo ke dona ame tsona zã me kpɔtia, yiƒe ewɔƒe meva nɔ dzedzem le míaƒe nutowo me oa? Zi geɖe mí esenɛ le dumevi aɖewo ŋu be yewoƒe dezã yi ke ɖum wolea, yewo menaneke kpɔm yi ke nye akɔntanana le eme o. Okay. Nu ya nye kuxi geɖe míesena. Ta eva le gblɔ akɔntanana hiã. Nenye be akɔntanana meli oa, efia be numekɔkɔ meli. Okay. Ana be dumeviwo gbona nazã. Ne enye nunɔla ye ɖe dumeviwo kɔ nane de asi na wò, ne yi gbɔ me va na akɔnta woa, dumeviwo nazã bu ge be ɖewomahi nu yi ke yiyim enye yi ta. Enye woƒe nunɔlawo na ana akɔnta. Dumeviwo ɖe míeɖua zã vɔ kɔ ɖe, wona akɔnta dzɔ. Nu ye míegblẽ, nu ye míekpɔ, míeɖu fe, míeɖu fu ne mía anya. Kɔ megblɔ ɖe nye ŋutɔ gbɔ be meka ɖe edzi be ewɔmefia edɔ be si wobe woa ave ado gbe na eƒe mu woƒe fiagã. Yeah. Asi bubuwo gadzi yim ta mía agayi akpa ma me hã. Adelia nye Volta River Authority VRA. Mía ŋutɔ míenye VRA. Ame yi ke wokpena ɖe mía ŋu ye ke wodo ŋugbe hã na mí be wova gaku míaƒe mɔa me na mí. Atɔ̃lia, adrelia nye Agriculture Development Bank, ADB. Ye Ganden Sumi Light Company hã ke wokpe ɖe mía ŋu. National Lotteries Authority, New Crystal Hospital, Fidelity Bank, Pharmanova, National Health Insurance Authority, Piva Beverages. Piva Beverages a wona mí beverage 150 pack, wona mí Piva Ice 50 pack, wona mí Piva Natural Water 300 pack kple Piva Energy Drink. Ye Nas Ghana National Canoe Fishermen Council kple Kaopa tɔwo wo hã wokpe ɖe mía ŋu. Ye Sunon Asɔgli Power wokpe ɖe mía ŋu hã. Keta Business Secondary School, Kitabu School, sukua hã wokpe ɖe mía ŋu. Airtel Tigo hã wokpe ɖe mía ŋu. Ghana Water Company wokpe ɖe mía ŋu ye wokana mí etsi 500 pack be míano. Tɔgbui Amegazi Vuze enelia tso Ɖufia nye sre me yi hã kpe ɖe mía ŋu. Honorable Kwame Governs Agbodza yi ke nye Minister for Roads and Highway yi ke nye Member of Parliament for Adaklu hã ekpe ɖe mía ŋu. Ye Cocoa Marketing Company ye kpe ɖe mía ŋu ye mía vi hã Mister Wisdom Kofi Dogbe ye le ŋgɔ hã wokpe ɖe mía ŋu. Akpe na wo loo, akpe na wo. Ne ɣeyiɣi kava hã, ame yiwo kava hã mi va gaɖe gbeƒã na mi. Akpe na mi. Aza loo. Yeah, I'm at Ale be eƒe 24 míegbɔ kpɔ ge be nu sia nu yi ke ayi dzi le afi ya míahe wòaɖo mia gbɔ. Dekɔnu ele dekɔnu teƒe yi ke naneke meto vovo le le yi ke wowɔnɛ me o elabe dekɔnu ya ko dekɔnu ye wònye. Ta nenye be nàkpɔ srafowo akpɔe be woawo hã wo dadam ale gbegbe eke wole woƒe atsyɔ̃ɖoɖo me. Mekpɔe be mamawo kple tɔgbuiwo wotso le eyime ke amewo lé nu ɖe ta. Wotso yina ɖe tɔgbuigãwo dometɔ ɖeka gbɔ yi ke ahado gbe nɛ tɔxɛ ɖe bubuteƒe. Nenye be nèva aŋlɔ hogbetsotsoa, enu geɖe yi srɔ̃ gee nèle. Gbãtɔe nye ale yi ke ko efiawo ɖena adodoe. Enye nu yi ke mía kpɔkpɔm le afi ya ale gbegbe ko enya kpɔ ye wòdze atsyɔ̃ hã. Megblɔe na mi do ŋgɔ be nu ɖeka yi ke mekpɔ le efiawo ƒe dzadzraɖo mee nye be efia yiwo ke ne kplɔ Ɔdɛnɛho ɖo eva yi ke ne nye Akɔamutɔwo ƒe fiagã, akpɔe be wode avɔ ɖe abɔ vɔa dzonu mele kɔ na wo nenema ke kuku mele ta na wo o. Efia be woƒe kɔnu ye enye ma, dekɔnu ele dekɔnu teƒe kɔ. Enye nu yi ke dze henya kpɔ ale gbegbe ale be Volta Regional Minister kple Roads Minister Bubutɔ Gavins Agbodza woe ma va yi fia mie ekpɔ wogakpɔtɔ ele azã me kɔa míeli kpli mi ke mie nusianu hege ada ɖe mia gbɔ. Etuwo ɖiɖim, efiahawo eɖi anyi, edua dza eɖi anyi. Nenye be nèkpɔ Gavins Agbodza wò ŋkɔ ma, wo biabiabia mee ku ɖe Big Push ƒe wɔnawo ŋu, ku ɖe mɔdodonyawo ŋuti ko ale be meka ɖe edzi be ale yi ke wò ŋkɔ mee kɔa, efia be emɔnyawoa, woafɔ tsɔ ge le Amuga nutoa me. Tɔwo katã woho wova ne woava ado gbe ne míaƒe bubunatɔwo NDC ƒomeawo katã le ekpea dzi le afia godzi. Ele vevie. Azɔ mana ne mianya be Ghana Exim Bank ale be wobe Facilitating Ghana's International Trade Woawoe alea wokpɔna míaƒe tsidzatsanyawo gbɔ le Ghana dukɔ ya me. Ale be Exim Bank amee nye zimenɔla alo CEO-a ye nye míaƒe zimenɔla egbea ƒe azã yi ke nye. Ame na dziɖuɖu ƒe akpoŋglawo gbedoname ma kpɔa kpɔa wode dzesi be ne fi ma na wokpɔ do gbe ɖo hã nàva ayi ado ado gbe nɛ ya nenema wòyi ye ma wode dzesi be le dɔwɔƒewo kpekpe ɖe azã ya ŋuti wonɔ siwo dzi tɔxɛtɔxɛwo ta míegbɔna gege ge ɖe míaƒe asiatɔ dzi na mi ɖeka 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 civil assembly power plant kpakpa ɖe ta se ɖe gbɔna dzi yi ge dumeviwo dɔwɔƒe yiwo ke do alɔ eƒe ya ƒe hogbezã ne mía adawo ɖe mía gbɔ se ɖe. Mamaga eƒe ya me hogbetsotso ƒe akpe eve kple blaeve vɔ etɔ̃a, megbedewo sugbɔ ɖe azã ŋu ale gbegbe. Wo dometɔ aɖewoe nye Boost, nenema ke Stanbic Bank yi ke ne nye gaɖeɖoƒewo dometɔ ɖeka ele megbe ne azã ya. Bank of Ghana yi ke ne nye dukɔ ƒe gadzraɖoƒe gã. Mamaga ne Bank of Ghana le megbe na azã ke mewɔ ŋku nem be azã ƒe ya metɔ dza tsyɔ la gbegbe o. Ale be ADB, Agric Development Bank, yi hã ele egadzraɖoƒewo sugbɔ ale gbegbe. Ke in fact, yameʋu me gɔ̃ hã wòdze be míanɔ le azã ya me. Menye nyigba wòdze be mía anɔ anyi ɖo o. Ahan, ale be TDC Ghana Limited ɖewo hã woda megbe ne nenem ƒe azã vevi ya. Petroleum Commission Ghana wole megbe. Hm, mamaga dɔwɔƒe ya woɔ, edɔwɔƒe gãwoe wonye. Eda megbe Cocoa Marketing Company Limited, wo katã woda megbe. Ghana Digital Centre Limited, woda megbe ne azã ya. The Chill, eyi ke ne nye resort-wo dometɔ ɖeka le Amuga nutoa me afi ya, woda megbe ne azã ya. Jubilee Radio, eƒe 24, nenema ke Anglɔ Youth Council, Piva Drinks alo Piva Beverages, woda megbe ne azã ya. Adansi Travels, wole afi ma goŋgoŋgoŋ. Famanova me yes tugbefiawo mɔzɔ ge mama hogbe queensawoa wo mɔzɔ ge ele vevie ele vevi ɖe wo emɔ zɔ ge ale be Famanova Limited wo hã wode megbe Felisco Media Display wode megbe National Health Insurance Bui Power Authority wo katã Star Oil kple nɔviawo New Crystal Hospital Sumin nenema ke Ghana Gas kple nɔviawo katã wode megbe Volta River Authority Electricity Company of Ghana ECG Media General Food and Agriculture Airtel Tigo. Nenema ke Gotech Plus, Ethiopian uh, what have you, Rural Bank, Anglo Rural Bank, ele megbe, National Lottery Authority, naneke me National Petroleum Authority kpakple Allied Oil, Multimedia, Honda kple nɔviawo katã woda megbe ne aza vevia. Consolidated Bank medo le eme o, mamaga kple Fidelity Bank. Bankiwo sugbɔ ŋutɔ. Eganye wònye ta. No wonder be green carpet wo katã wovɔ le Ghana. Hmm. Ele be mekpɔ LED screen kple nɔviawo yi ke me yiwo ke womete ɖe to me ŋua, woki ke woho nua kpɔm edzi. Ale be ne va tɔ mea ko afɔ ya meganyigba ka ge gbeɖegbeɖegbeɖe o. Hmm. Enya kpɔ. Ee, eta gba ɔfɔte mamaga ɔfɔte ɖeko le dzadze. Last year ɖeko natso be kpodzo mee wohe mi le. Gake enya kpɔ be aza ƒe ya metɔ enuwo katã wo eɖɔ ɖo. E, mamaga mekpɔe be gbedonami tɔxɛwo edzi yim eye ke efiahawo wova yim gbe dom ne e, dunyagblɔhawo. Akɔamewo ƒe fiagãe nye ma kple eŋutimeawo menye nya vi kura o. Enya kpɔ. Enya kpɔ, enya kpɔ. Hmm. Enya kpɔ ale gbegbe. Kɔa eƒe 24 ƒe eh, coverage yi ke wɔm míele ne ʋugbetsotso 2025 a ye nye wɔna yi ke mia gbɔ ɖom fia live le eƒe 24 television. Ŋkɔ nye nye Sedem Timothy Hamilton. Enye kple Mamaga Nunyɔƒe míele afi ya. Sedem, eh, míaƒe nukpɔlawo ate ŋu akpɔ eh, azã ya ƒe eh, wɔnawo katã hã le Everlove TV. Exactly. Mm. Eh, le míaƒe social media. Wo dometɔ ɖeka. Mm. Nenema ke ne egeɖe Zen Global Technologies mhm. hã wonye míaƒe social media TV wo wole nenema. Mamaga, eh, Akɔamutɔwo ƒe fia eɣe aɖe ɖum eye ke enya geɖe gbɔ mee wòle. Aha, eƒuna asi abɔta, aƒui akpae, aƒui akpae, ade asi ɖe ŋgɔgbe. Menye ɣe ko nye ɖumee wòle o. Nenye be míte ɖe akɔamuawo ŋu fia, meka ɖe edzi be woaɖe ɣe ma me ne mímemii ɖe, elabe míaƒe fiawo katã ƒe ɣeɖuɖua gɔmeɖeɖe li nɛ. Mamaga, Mm-mm. Mm. Yeah. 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 Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Okay. Mm. Mm. Mamaga, enu ɖeka yi ke megakpɔna enye be nua mele míawo eŋeawo dome o. Nenye be eblu fia ɖe tso kɔ ame nɔna megbe ale ali me nɛ hafi ne wò gbe de asi na amea, ame le megbe akɔ asi eve ale ali me nɛ. Ta mekpɔe be yike tɔgbui akoto etso fia, mekpɔe be amegã le megbe eli ɖe asi. Nu ya meka ɖe edzi be gɔmesese gobi aɖe ele wo si. Ok, se ɖe. Ye tɔgbui ma le ma. Tafla tsie ɖo. Dzɔgbevɔ̃ to kple afɔ ma nyi dze ga. Anyi dze ge. Gake yi ke ame le megbe ne mi Eli ɖe asia. Asita ne wòkple afɔ hã, alo yina ama li. Ama li. Mm. Mama ga ɔ be zangbetɔwo hã. Zangbetɔwo le azã me womegbe afi aɖeke o. Ne dome na azã ɖum le hã zangbetɔwo wo vava ge. Aha, mama ga kɔnu aɖe ma eɣeɖuɖu aɖe ma dzi yim afi ma. Wɔɖui kaka ade nu edo afɔ ta yi dzi. Hmm, eʋuƒoƒowo li vovovo kple woƒe gɔmeɖeɖewo. Enya kpɔ. Hene ye yi ɖe tɔgbui gbɔ eva de eva do gbe na wo. E, fifia e, tavie ƒe agave miafiawo, tɔŋufiawo kple e, vi ƒe vie ƒe vie ƒe tanyigbe. Meɖeku miawo hã miava ado gbe na tɔgbui azɔ. Tavie ƒe agave mafiawo, tɔŋu, vie ƒe kple tanyigbe. Meɖeku miayi miado gbe na tɔgbui azɔ. Azaro, míaka acknowledge sponsors yiwo ke kpe ɖe mía ŋu. Um, We Power Authority, wokpe ɖe mía ŋu gã ɖe tɔ. Ministry of Sports kple Recreation, wo hã wole mía tome va kpe ɖe mía ŋu. Honorable Richard Seƒe, ye ke nye MP ne mía aŋlɔ ŋutomea, ye hã ekpe ɖe mía ŋu. Ye eh, MP siwo ko tso Volta Region, Volta Caucus MP siwo katã hã wokpe ɖe azã ŋu. Ye Electricity Company of Ghana yi ke mía vi eh, kpekpena lia, ye hã ekpe ɖe mía ŋu. Engineer Julius Kpekpena kpe ɖe mía ŋu. MTN Ghana, MTN Ghana hã ekpe ɖe mía ŋu. Tɔgbui Avu Ablatsi evelia tso Abutsiawoe hã kpe ɖe mía ŋu. Mía vi Kennedy Hedo hã ekpe ɖe mía ŋu. Ye míaka da akpe ne míaƒe lead sponsor yi ke nye Ghana Exim Bank. Woawo kpe ɖe mía ŋu. Woawo nye lead sponsor for eƒe yame ƒe hogbetsotso zea ɖum mí le. National Petroleum Authority, Petroleum Commission, Stanbic Bank, Boxed, Volta River Authority, VRA, Agriculture Development Bank, ADB, Sumin Ghana Limited, National Lotteries Authority, New Crystal Hospital, Fidelity Bank, Pharmanova, National Health Insurance Authority, PIVA, Ghana National Canoe Fishermen Council, and KAOPA, Sunon Asogli Power, Keta Business Secondary School, Kitabusco, Airtel Tigo, Ghana Water, Honorable Kwame Governance Agboja, Cocoa Marketing Company, Dr. Wisdom Kofi Dogbe, We Power Authority, Akpenami, we acknowledge you and we appreciate your kind gesture towards Anglo Hugbechuchuza 2025 celebration. We, we are really grateful for your support, your contributions, and all the things you are doing for us. On behalf of the Central Planning Committee, we say a very big thank you to you. God richly bless you. COP Mr. Mohamed Fuseni Sumaji. He is representing the Inspector General of the Ghana Police Service. With him are COPs Dr. Saibu Pabi Gariba, Director, and COP Peter Baba Atinyak Trade. We have this COP, Mr. Eric Ken Winful, Director General National Protection Directorate. This COP, Mr. Joseph Officer. Le eƒe 24 television. Eƒe yame ƒe aza abe leke mia ŋutɔwo miekpɔ mee enea, ele tɔxɛ elabe dekɔnu ele dekɔnu teƒe. Nenema kee nu ɖe sia ɖe ke wòdze be wòayi dzi hã, edzi yim nyuie ale yi ke wòdze be wòayi. Mamaga míagblɔ be le yi ke míedena aza ɖo mee ke edre nadzɔ, polisiwo natɔ fia nɔ mo hem, woalé ame aɖe, mègayi afii o. Nuwo ɖeke medzi megbe o. Me sia me afɔ nyuitɔ ɖem. Ne ekpɔ eto me akpɔ be dumeviwo hã va habɔbɔ Yeah. Nye be tɔgbuiwo va gbe dom. Yeah. Wova gbe dom ne etɔgbui gã yi nye awɔmefia ta. Yeah. Me sia me kpɔ xoxo ya. Wotu ʋu. Eya. Exactly. Edzidzɔ dom na wo. Edzidzɔ dom na nukpɔlawo. Ye nye ma. Na Mawu nye nu yiwo ke. Edzi yim fia. Tɔxɛ enye nya vi o, nye gã o lo. Enya kpɔ. Enya kpɔ. Ne ekpɔe ɖeka, a a a ade dzi ƒo na wò be ye hã yenye eŋevi. Gake edzi be menye aŋɔdukɔ ƒe ŋkɔ wɔm míele o. Enye be míaƒe lekewɔnuwo. Wo ɖe mi míele ɖe go. Yeah. Brigadier General Charles Bekele, Director General of Legal Services of the Ghana Armed Forces. Ema amegamegãwo kokokoa wogava dodom ko. Mía fofo Charles Bekele hã ye ma ye tututue le tagbe nɛ. Amewo li, amewo li. Charles Bekele míatɔ mía vie amugãŋutɔ vi dzidzi ye wònye. Ko mamaga enya kpɔ, enya kpɔ. Ale yi ke ko Akuabɔtɔwo ƒe e, e, srafowo tu damea, ewɔe be vɔvɔ̃ me geɖe ɖo. Mekadzi be kpɔtsi be yewoɖɔ tsi ɖe dzi vi ɖe be wogatetem ɖe nyi akpa. Because míawo mami nenema tututu o. Ese ɖe eɖe ma dza kpɔ mɔ ɖo. Ma o mami nenema tutu ta ne wòɖi nenema vɔ. Ko wòdzi katã ko anɔ tsotso nyanyanya. Anɔ kekem. Elabe nu ya ɖo sɔ kpɔ le teƒe aɖewo míese. Ta woƒe kɔtsi ɖe nu ble wugo. Evɔvɔ me le. Ema wòkɔe dzi metsɔe be dago. Eʋefia yiwo katã le Ivory Coast. Ok. Wobe ʋefia ɖewo, eʋefia ɖewo tso Ivory Coast yi ke eva azã me. Enya kpɔ, enya kpɔ. Mi katã miawoe zɔ. Miawoe zɔ. Miawoe zɔ. Miaƒe ʋefiawo ke le etso Cote d'Ivoire. Wowo hã wo eva eƒe ya ƒe ŋugbe zã me. Miaƒe nukpɔla wɔna yi ke dzi yim fia tɔxɛa eya nye mɔnukpɔkpɔ nana efia yiwo katã le afi ya be woava do gbe na awɔmefia na aŋlɔduka aŋlɔdukɔ Togo street. Yeah. Aha ta wɔna ma dzi yim le tome fia. Tututue ma. Ame sia ame be ye hã yeade dzesi ne de dzesi ye be ye hã yeva afia me ƒe Azã me. Nenema tututue. Ee, ye hã nye ɖe. Eva azã me. Wòakpɔ wò ade dzesi. Mamaga, eyi ke gbedonami wɔna yiwo dzi ma kpɔe be ene mɔkpɔkpɔ eʋuƒoha geɖe yiwo ke neva afi yi ke woawo hã wo bleme ɖem yi ke etu ʋu. Nenema ke zãgbetɔwo hã wo aʋlaya me ɖem yi ke ye ma edzedzem le emɔ gã dzi. Míaƒe nukpɔlawo le aƒeme fia eyi ke wo ekpɔkpɔm ko enya kpɔ ye wòdze hã. Megblɔe be dekɔnua kɔa ele dekɔnu teƒe. Zi geɖea mamaga ne míeva Hogbea ɖe menɔ dzidzim be amlimamu yiwo ke wotsi etsa va yi ke woƒe bligba, wotsi gba, woŋe gba ɖaɖua, ɖe medzi be amlimamu ɖe tɔŋgbia míano kpɔm le Hogbe elabe Hogbee nye azã gãwo dometɔ ɖeka yi ke edzɔ kpli mí eʋeawo katã. Ite wònye Hogbe tsotso ɖo. Ee, ee, zi geɖea wowɔnɛ. Nyemenya be ƒe me tɔ ye míeɖo kapɛtia ɖe anyigba ŋuti ble akpa gɔ. Aa, menya le eme. Ke, ke ɖe míaɖe kapɛtia ɖe akpa ɖe. Eƒe geɖe me mekpɔ ɖa be wowɔna nu ma. Ee, wowɔnɛ. Ee, etu, etua ŋusẽ ŋu le nu lo. Etua ŋutɔ esesẽm ale gbegbe. Eva ɖo ɖevia ɖe be ɖe keke nye etua ƒe nuvãnyenya le míaƒe azãwo me hã. Ee, mamagã, ekpɔe be etu, nenye be ame aɖe tu dama, efia be ada le mo nɛ. Takpui ɖe kɔa, safu yiwo ke ne klo tɔgbuiawo ɖoa, le ɣeyiɣi vevi ma me ke woklo tɔgbui ɖo, meganye ame gblɔewo ko wonye o. Wozu safuwo ta ada ɖo mo no. Ta nu yi ke ɖe gafie be me yeawɔ ada le mo no yi ke ne menya o ne be yeakatse aɖe afɔ vɔ ɖe ɖe tɔgbui nua, elabe yewo le tɔgbui ŋuti nenema kɔa, wozu tɔgbui ƒe agboŋglãwo. Ta ne menya o ne be yeaɖe afɔ vɔ ɖe ɖe tɔgbui ŋu kɔa, wo edɔ wɔ ge kpli wò memie. Ta etue eŋu wònye yi ke enye nuléɖeanyiwo dometɔ ɖeka ahatsɔ ɖe dekɔnua kple adã ƒe monɔnɔ ne safuawoa afiae. Yeah. Enya me kɔna eme kɔ elabe tɔgbia yi nenema ɖo fi ma ɖe abu be o tɔgbia ye ɖeka koe yi ma. Yi tututue ma. Ne be tɔgbia be ye ɖeka. Mama ga míate azɔ ɖe ŋgɔgbe ele ne. Emegbe ne gogogo kɔa ƒe ya me nye ƒe akpe eve blaeve vɔ atɔ̃a ƒe ƒe zã eya kpɔ mi le tɔxɛ ebe 24 le Evala TV Global Technology. Tamamaga ye nye ma abe le ke ne ekpɔ me enea, wɔna vovovowo edzi ale be fiahawo hã woyi ɖe tɔgbui gbɔ eva egbe dom nɛ. Ne eva do gbe ne tɔgbui kɔa, ke etrɔ. Ne eva do gbe ne tɔgbui kɔ, ke etrɔ. Ta ye nye ma míele live le eƒe 24 television. Míele live le eƒe 24 television. Ale be ŋugbetsotso 2025 ye nye ya mia gbɔ ɖo. Hogbetsotso 2025. Abe le ke míenɔ gblɔm enea, ye nyama ye tututu nyama wɔnawo edzi yim ale gbegbe. Mía fofo duatɔ edzi be yeaƒo nu na dumeviwo ɖe fia be. Efia be tɔgbui gã, tɔgbui mía ŋutɔwo míaƒe awɔmɔwo ya egbɔna enu ƒo ge yi te wobe gã aɖe kɔa mikplɔ mi ɖo nenye be tɔgbui gã nya dze ƒo gɔmea ko míeyi ge ake yiƒe gbedeasiwo katã atsɔ vɛ na mi. Mamaga nya ɖeka ke MC agblɔ kokui ɖi na ma. Wobe ame yiwo katã ko China phone ɖe asia wone do go le toa me. Enya nu ɖeka va zu kuxi wòle be mi katã míase gɔme nye be ɖe ne ʋuʋui social media ta woma ne to phone a ebe kɔ nane ah ne kpɔ mla anyi na mi ee because ne China phone asɔ shi ko ata kɔ nane aga le ki na o mi ka va wɔ mo dzi ga gbo ma pa ne ma ne ma ko dza dza menye menye glo lo. Gake tɔgbe nɔ ƒome mía me kpɔm be ame gbamle woanɔ anyi ɖoɖi na zi. Ele vevi. Tɔgbi ƒe gbedeasi ma. Ele vevi ɖe. Míaƒe nukpɔlawo eƒe ya ƒe gbɔsɔsɔ za. GS 1054. GS 754 Akpe yi tututu inyama kpɔm nele. Go to your car now. Egbagba dzem. Egbagba. Enye be Nyateƒe ekpɔ mɔ nyuie. Egbɔna fu ɖe ge. Thank you very much. Amewo tsi anyi. Efia be eƒe sia ƒea egbɔsusua edzidzim ɖe edzi. Míese gɔme tso MC gbɔ be tɔgbui gbɔna ŋku ge le madzidzi me kɔa awɔ me fia ne aŋlɔ eyike tɔgbui sri egbɔna gbedeasi na ge. Meka ɖe edzi be ne tɔgbui nya ne gbedeasi vɔ kɔ ke míetetem ɖe aƒe elabe le tɔgbui ƒe gbedeasi vɔ megbea gbedeasi gogui fũ aɖeke magava ayi o. Kɔa míele live le Facebook eƒe 24 television ale be hem tso aŋlɔ Hogbe Park yi Mamaga MC anya vevi aɖe gblɔm si be mía asi. Aŋlɔ gɔdɔliƒi dunɔ mamasemenya hedzɔe kataka ebe yeɖa zi ɖe wɔ tete gbe. Ega menɔ gali ŋgɔ o, gae tsɔ aƒe ɖe wɔ tete gbe. Enu menɔ dokpo tɔ dzi heglina o. Tɔgbi, viwo duta blatɔvɔ adea, aʋalɔgo etɔ̃a, emia dome ɖusi, wo katã wole to dzi. Kana dua dza le gbe bubu dolawo gbɔ, wo katã wole afi ya egba bena yewoase wò gbe zizi ma. Eya ta tɔgbi, ku ƒo nu ne viwòwo. Nye dɔ go. Aŋlɔ dukɔ dɔ go. Nye dɔ go. Honorable Chief of Staff, Honorable Chairman of the NDC Party, Honorable Ministers of State, Members of Parliament, the Akwamuhene and his distinguished delegation, Togbio, Mamao, the clergy, fellow citizens of Anglo, friends, well-wishers, home and abroad, and the media. Today we gather here in thanksgiving for life, for peace, and for enduring strength of our people. The Hogbetsotso Festival is not merely a commemoration of our exodus from Ŋɔtse. It is a celebration of endurance, vision, unity, the very spirit that binds us as Anlos. This year's theme, Building Bridges, from a common history to a common destiny, captures the essence of our collective journey. That even though we belong to different clans and communities, the world sees us as one Anlo, one heritage, one destiny. Anlo, a nation built on kinship, not conquest. The Anlo state was not founded on conquest, but on kinship, diplomacy, and shared destiny. Our forebears, in their wisdom, built a federation of equals, where Aflao, Aveno, Dzodze, Some, Ave, Veta, and others stood not as rivals, but as brothers and sisters with common destiny. Our strength has always been in our unity. Let no one forget. When Anlo stands together, we are stronger than any storm. Today, you must rekindle that founding spirit, the belief that our collective progress depends not on one power or not on the power of one man or clan, but on our ability to work as one people. A call for collective investment in our development. My message today is simple but profound. Let us, as citizens of Anlo, home and abroad, invest in our land and in our people. Let our unity reflect in schools built, industries established, farms irrigated, and youth empowered. Let our pride as Anlos be measured not only in dance and in regalia, but in tangible transformation, in lives changed, communities developed, and hope restored. Mr. Chairman, distinguished guests, Togyo, Mamao, all invited guests, today I want to make a strategic appeal to government and development partners. Your Excellencies, Honorables, allow me to express the deep appreciation of the Anlo State for the government's cooperation and to outline a few key development priorities that deserve urgent attention. 1, rice and aquaculture development in Afife and Veta. The plains of Afife and Veta, enriched by the lagoon, possess immense potential for rice and aquaculture production. With irrigation and infrastructure support, these areas can become Ghana's breadbasket and a model of agricultural transformation. 2, conversion of Ohabu Agricultural College into a University of Agriculture and Environmental Sciences. We appeal for the conversion of the Ohabu Agricultural College into a University of Agric and Environmental Sciences. This aligns with the agricultural corridor spanning Dzodze, Veta, Afife, Aveno, and Mafi, and will anchor food security, youth employment, and research-led growth. 3, establishment of School of Pharmacy of UHAS in Keta. We urge the government to expedite the establishment of the Keta campus of UHAS School of Pharmacy, a project that will enhance access to healthcare education, research, and innovation while stimulating the local economy. 4, fast-tracking the West African Coastal Areas WACA project. Honorable Chief of Staff, we commend the government for securing the World Bank-funded WACA project to address tidal wave devastation. However, nearly 3 years after approval, implementation remains stalled while our people continue to lose homes and livelihoods. We have seen WACA success in Togo and Benin. Anlo deserves the same. I intend to personally engage with both government authorities and the World Bank in Accra to understand the delay. A $150 million project should not lie idle while lives and livelihoods are at stake. 5, continuation of the Blekusu Sea Defense and Keta Port projects. We thank government for reviving the Blekusu Sea Defense project and for the ongoing work on the Keta Port. The completion of these projects, with a container terminal and dry dock, will redefine Ghana's eastern coast as a hub for trade, logistics, and maritime services. We hope this administration will see these projects through to full completion. 6, relocation of Eastern Naval Base to Keta. We reiterate our appeal for the relocation of Ghana's Eastern Naval Base to Keta. This strategic move will enhance maritime security, decentralized defense infrastructure, and create immense socioeconomic opportunities for our youth. 7, education, the foundation of our future. Honorable Chief of Staff, Mr. Chairman, education is the heartbeat of Anlo. For generations, our people have revered learning as a sacred duty and a ladder to progress. Yet, today, we face worrying reality, the steady decline in the quality of basic education across Anlo. Our schools lack teachers, teaching and learning materials, and basic infrastructure. Many children complete basic school and are unable to read and write proficiently. This should trouble every leader, every parent, every traditional authority. I therefore charge all Fiagao of the traditional areas under Anlo jurisdiction to take personal interest in the education of our children, to monitor, to inspire, and to mobilize local support for improving teaching and learning outcomes. At the secondary level, the situation, at the secondary level, the situation is equally alarming. Many of our schools are dilapidated, roofs torn by storms, dormitories overcrowded, and laboratories unfit for purpose. If NDC administration recognized Volta region as the World Bank, we expect the few strategic requests made by the Awoamefia to government and more, so that tomorrow posterity will judge Volta region of the people of Anlo to be indeed the World Bank of NDC party. I make the following specific appeals. An e-block for a new secondary school in the Shima area to expand access for children in that corridor. A new dormitory block for Anlo Awoamefia Senior High School at Anyako to address the severe congestion and improve conditions for both staff and students. And a renewed call for an E-block for Anlo Senior High School and SECO, whose facilities were destroyed years ago and are yet to be restored. Beyond this, I urge government and our development partners to work with us to establish a university of blue economy and coastal ecosystems in Anlo, an institution that will train new generation in marine science, climate adaptation, and sustainable coastal development. Our lives are tied to the sea. Our future must be built around it. Mr. Chairman, invited guests, Togbio, Mamao, standing united before the world, brothers and sisters, friends, and development partners, our destiny will not be written by others. It must be shaped by our own hands, guided by our ancestors, and strengthened by unity. When we stand together, chiefs and people of Anlo, home and abroad, government and community, we demonstrate the best of Ghana's traditional leadership and resilience. Let us therefore continue to build bridges across generations, across communities, across faiths. For only together can we transform our common history into a common destiny. The world is watching. When it looks upon Anlo, may it see a people united in purpose, proud in heritage, and firm in progress. Akpena miawo katã. God bless Anlo State. God bless the Volta region. And God bless our homeland, Ghana. Thank you. Maraku misi akpe ne tɔgbi axome ne yi ke eƒo nu ɖe mía tɔgbi tɔgbi sri nu misi akpe na wo nam. Maraku Sparrow Sparrow tɔwo mi ge ɖe me ale be ne wowɔe vɔa Maraku mena mi 5 minutes, 5 minutes ne míewɔ vɔa ɔdi ne ho nana ɔdi ne ho the Akwamuhene ɔdi ne ho will be speaking, ɔbɛkasa akyerɛ yɛn nti mpɔtɔ monyɛ ready alaba. After that, farmers, traders and fishermen, mi get ready. Miawo miagblɔ be enu le yewo si yewo kɔ ne presidency yewo kɔ ne mía fofo yi ke nye His Excellency John Dramani Mahama kple Aunty Nana Jane kple NDC fraternity ya. Eya ta mi no ready ne wowɔ vɔ me miayɔ ge mi no ready ne mia azɔ ayi round ava ko ŋu akɔ ɖe presidency gbɔ le afia godzi nam sia ta miawo hã mi no ready ale be ne miewɔ xema vɔa, after that, chief of staff. Eye nye ma míeda akpe míeda akpe gã aɖe ne tɔgbi haxɔmene abe le yi ke wògbodzi ɖi eƒo nu ɖe tɔgbi gã yi ke ne nye awɔmefia ne yiƒe gbedeasi tɔxɛ ma edzoa dza enya geɖewoe tɔgbi haxɔmene egblɔ vevitɔe nye ale yi ke ko etsa aŋlɔdua aʋalɔgo 33 yi ke ne ele tea ɖekawɔwɔ tɔxɛ aɖe enuwo meva yia. tɔgbui haxɔme ne ede dzesie. Eɖe eme be le ɣemaɣia, yewo tɔgbuitɔgbuiwo kpɔe de dzesie be ɖekawɔwɔ hiã ɖe susu ma ta aƒlawuawo, avenɔwo, dzodze, someawo, ave, ʋeta kple eʋe e du bubuawo katã wowɔ ɖekae ke wo katã wole aŋlɔ me eye dzi eɖe nu me be enu ɖekae ke wòdze be yewoakpɔ de dzesi nye be nenye be yewo aŋlɔ yewowɔ ɖeka ekema ŋusẽ blibotɔ anɔ yewo ŋuti ye tae wòhiã be ɖekawɔwɔ ma nanɔ yewo domi. Eɖe nu me hã be menye ame ɖeka ƒe dɔ ye nye ɖekawɔwɔ ma yi ke biam yele ekpo ɖe yewo katã yewo dzi abe aŋlɔvi yiwo katã yi ke ne le aƒe kple egbe be yewoahe ɖekawɔwɔ ma akɔ vɛ. Wobe ɖekawɔwɔ ma nedze le míaƒe sukuwo me, le míaƒe dɔwɔƒewo, míaƒe agblewo me kple teƒe ɖe sia ɖe yi ke míekpɔ mía ɖokuiwo le koa, nenem ƒe ɖekawɔwɔa nenye nu yi ke ko ayi ɖe edzi. Eyi dzi gbedeasia yi dzi ede dzesie be yewo abia vevietɔ yi ke yewo dom ɖe dziɖuɖua gbɔ be woakpɔ gbɔ be woadze gbagba ɖe sia ɖe yi ke ahe ɖekawɔwɔ kple ŋgɔgbeyidɔwo kple me yiwo ke ko akpe asi ɖe aŋlɔdua ŋutia woakɔ wo va yewoƒe akpa dzi yi ke ŋgɔgbeyidɔwoa na ava aŋlɔ nutoa me eyi dzi yi ke eƒo abɔta yi ke tso akpedada ne aŋlɔ state ɖe ɖekawɔwɔ tɔxɛ yi ke le aŋlɔdua kple dziɖuɖu dɔwɔƒewo dome yi ke awɔe be ŋgɔgbeyidɔwo na ava nutoa me kɔa, tɔgbui ƒe gbedeasia esugbɔ vɔ meka ɖe edzi be do ŋkui aɖewo ma me egbodzi ɖi yi ke eɖe eme no vevietɔe nye ale yi ke wo enɔ etsã eyi ke nenye be nèyɔ aŋlɔawoa, avenɔwo le eme, aƒlawuawo le eme, dzodzoeawo le eme, ʋetawo le eme kple ame susɔewo hafi egbea eva dzedzem abe megale nenema o. Tɔgbui de dzesi xema memi ɖe ale be cultural display yi ke kpɔm miele fia, Sparrow culture tɔwo tso abɔ wɔwoe ma yi ke ekpo dem eme lãmehehe tsikatsikatɔe. Ne yɔkui mi le asiwò nàɖui, ne mele asiwò o nànɔ anyi elabe ne menye o ko aŋe alo aɖo li ɖe ƒu gbɔ. Ko enya kpɔ eh, minɔ mía gbɔ mía ahe nu sia nu akɔ vɛ na mi live le Eƒe 24 TV nenema ke Ever Love TV le Facebook. Ɖo ŋku edzi be Eƒe 24 míele live le satellite mɔ 17 Astra 2 nenema ke mi stream live hã le Facebook kple YouTube kɔa. Sparrow Culture tɔ wɔwoe ma ele etoa me ke adoa ɖem kɔa. Mía ayi ɖe wo gbɔ, mía akpɔ eŋugbe kple eɣe yiwo katã yi ke ɖumee wole. Ye nye ma, eh, Sparrow Culture tɔ ye nye ma. Eh, míese gɔme be woƒe gamea de ta wo edodo ge le etoa me kɔa. Wɔna susɔewo katã na ayi dzi. Eŋu yi ke kpɔm mielea, Menye etrɔ ʋu aɖekee wònye o, ke boŋua modzakaɖeʋu, it's just a culture drum eyi ke enya kpɔ wodzra ɖo tɔxɛ abe mí eŋeawo ƒe dzadzraɖowo dometɔ ɖewo ene ko eyi ke wo nenem ƒe ʋe ɖum. Woɖui kaka eko wo nɔewo ahan enya kpɔ. Oh, nu ya nya kpɔ. Ŋutsuwo naɖu ɣe kaka ko nyɔnua woadzo. Nye nyo nye ne mekɔe ko mekɔe dzo yi aƒe me. Nyemetasi ge ɖe toa me gbeɖegbeɖegbeɖe o. Gake wònye be ame domee ta wokpe ŋu tasi ɖe toa me. Eƒe 24 television ƒe nukpɔmɔ dzi ye nye ya miele aŋlɔ hogbetsotso 2025 ye nye ya gbɔ woɖo. Ŋkɔ nye nye Sedem. Timothy Hamilton yɔ ŋkui ɖe ko ba pranye pranye me fi mele si o. Woahiã dzi me o gbegbe. Míele live le Ever 24. Nenema ke míele live le Ever Love TV hã le Facebook. Nate ŋuti akpɔe ko. Minɔ mía gbɔ ne tɔ nyui ge ɖe nyigba hã míehe ge ada ɖe mía gbɔ. Ɖo ŋku edzi be ame yi ke va ɖe dukplɔla teƒe egbe de asi na ge. Ale be míeyina ɖe gbedeasi xɔ ge tso Akwawa ƒe efiagã gbɔ yi ke ne nye Ɔdeneho Akoto the third. Aha míegbɔna gbedeasi xɔ ge tso gbɔ. Ale be MC nɔ gbɔgblɔm nɛ be mɔkpɔkpɔ su esi be wòaƒo nu na eƒe evelia lɔlɔ̃ kple eƒe ƒometɔ yiwo ke kpɔ wòva gba le aŋlɔ nyigba dzi. Ta míayi ɖe Akpamɔawo ƒe fiagã Ɔdeneho Akoto gbɔ yi ke míase eƒe gbedeasi. Thank you very much. The chairman of the 2025 Hogbetsotso Grand Durbar, Mr. Sylvester Adinam Mensah, Your Royal Majesty, Togbe Sri III, the Awomefia of the Anlo State, Sir Julius Debrah, the Chief of Staff, Honorable Johnson Asiedu Nketia, Chairman of the NDC Party, government officials gathered here, Nananom, Distinguished elders, queen mothers, Togbiu, sons and daughters of the great Angono State, invited guests, ladies and gentlemen, all other protocols observed. On behalf of the chiefs and people of Akwamu, I bring you warm greetings and heartfelt congratulations on the celebration of this year's Hogbetsotso Festival. This festival, deeply rooted in the history of the people of Anlo, is not only a time of joy, but a sacred remembrance of a freedom, of the wisdom and courage of your ancestors who, through unity and divine guidance, journeyed from oppression into liberty. In this, we of Akwamu see a reflection of our own story. For Akwamu too has known the struggle for survival, the defense of dignity, and the building of a proud and lasting legacy. Our histories, like the path of our ancestors, are intertwined, forged through friendship, alliance, and shared destiny. There is a bond that links Akwamu, Anlo, and Ashanti. A bond older than the modern state, grounded in the respect, mutual aid, and the understanding that though we are distinct in tongue and custom, we are united in spirit and in purpose. As we stand here today celebrating your heritage, we celebrate also the enduring strength of our Ghanaian tradition. That sacred cord that ties all our kingdoms and peoples together. Let this Hogbetsotso remind us that unity is strength, that our traditions are treasures to be guarded, and that our future as a people depends on the wisdom we draw from our past. On this day, Akwamuman stands with Anlo in friendship, in solidarity, and in shared vision for the posterity of our people and the progress of our nation, Ghana. May the Almighty and the spirits of our forefathers bless the Anlo state with peace, harmony, and abundance. May they continue to guide our path as we uphold the customs and values that defines us as Ghanaians. Ladies and gentlemen, long live Togbi Sri III Dawomefia. Long live the great Anlo State. Long live Akwamu and long live Ghana. Mawu nana mi ŋutifafa kple dzidzɔ. Akpe na mi. Thank you. Nana wɔsɛm yi ntɛm yɛ mi akoto akoto. Ameƒenukpɔlawo eme nye Akɔmɔwo ƒe efiagã enye Ɔdinu Nkurɔfo Akoto the third eƒe gbedeasi ke wo ena Anlɔdukɔ le egbe ƒe Hogbetsotso zãɖuɖu me kɔ ƒe gbedeasi nye be Tometi yi ke wotsɔ ɖe azã ele teƒe eye wòdze eye enye ɣeyiɣi nyuitɔ yi ke wotsɔ tometa tometi ya be wòaɖo ŋku dzi na yewo katã be dɔdeasi ele yewo si be yewoate ŋu fiaɖuɖu yewoate ŋu aɖe yewoƒe xɔlɔ̃wɔwɔ nenema ke nye ame nɔewo bubu le akɔnuwo kple aŋlɔwo domea, yewoate ŋu alé eme ɖe asi nyuie. Egblɔ be yewoƒe kadodo nye akɔnuwo kple aŋlɔwoa, menye nu ko nye edzɔ ko. Nenye be èlé ŋku ɖe eŋu akpɔ be exotunya ede megbe na yewoƒe ekadodo ya eyi ke yewo ete ŋu eɖena yewoƒe dekɔnua, yewomanɛ kple yewo nɔnɔewo, yewotsaa asi kple yewo nɔnɔewo nenema ke hã yewoɖea yewo nɔewo le akpa ma dzi koa, enye nu yi ke ɖekawɔwɔ kple nugɔmesese na yewo nɔewo ya woa, enye nu yi ke ele eteƒe be yewo edo ka nyuie. Ko tɔgbuia ƒe alo Akomuhini ƒe gbedeasi ko na Aŋlɔdukɔa, eya kpui ko nye ma be dzidzɔgbe nyuie ɖe sia ɖe na Aŋlɔdukɔa be Mawu na ana be tɔgbui sue etɔ̃lia yi nye awɔmefia na Aŋlɔwoa eƒe fiaɖuƒe nanɔ gbe tegbee. Vɔ míaƒe nukpɔlawo gbedeasiawoa woe koe ma egadzi yi kɔa. Kɔa eme kɔ be habɔbɔ vovovowo hã le afi, ame ƒe agbledelawo, asitsalawo, etɔsilawo wo le afia godzi. Kɔa gbedeasiwo nye emɔ kpɔm. Woƒe nukpɔlawo ne be fifia ne wohã nètsi wò TV nukpɔmɔa ɖo ŋku edzi be aŋlɔ dukɔ ƒe ŋugbetsotso ƒe akpe eve blaeve-vɔ-atɔ̃ ya eyi edzi yim. Woakpɔ be habɔbɔ yiwo ke ko le míaƒe aŋlɔ gbɔtablatɔ̃-vɔ-adeawo mea, wo dometɔ aɖewo hã wo gome kpɔm le azã ya ɖuɖu me eye makpɔ nɔ be ɣeyiɣitɔwo míaƒe tɔsilawo kple woƒe nyɔnu yiwo ke hã yi yina lã heyiwo ke siana lã va dzrana le asia me nye sisiawo nyɔnu sisialawo hã wowoe ma wo hã wo ɖokuiwo ɖem fiafiam be yewo hã yewo le eƒe ya me ƒe ƒogbe zã me tɔxɛ eye woawo manɔmea a míawo hã míelã ŋdoŋkɔ ga ɖu anɔ lãme sem o kɔa mí ebɔbɔ ta na wo be wo ele wɔna ya me kɔ ame ese gɔme be wo ekɔ nunana wokɔ nunana tɔxɛ vɛ be woa akɔkɔ yi na dukplɔla John Dramani Mahama mía ase eme kɔkɔ nyemedi be míase eme kɔkɔ tso MC-a gbɔ egbɔgblɔm be nyɔnu yawoa wokɔ abɔbi kple ŋdonya ɖe kɔ vɛ be woa atsɔ akɔkɔ yi ne dukplɔla John Dramani Mahama be woa ate ŋu atu abɔbi tadi alo awɔ abɔbi tadia aɖa kple ɖe eŋuti. Meka ɖe edzi be abɔbi dze kple hã eɖa ge nenema. Kɔa nu yi ke mía nɔviwo ke ega le aŋlɔ dukɔ me wɔwɔe ma ega dze agbagba ega do nutoa ƒe ŋkɔ ɖe dzi tɔxɛ le hogbetsotso ƒe azã ya me. Míase akpa ma me. Mamawo, tɔgbuigãwo, edoa dza, edo dza na mi. Míawoe dɔwo katã wɔm. Edzo dzi na mí ŋutɔ be mía tɔsilawo hã woyɔ mí ɖe azã ya me eye míeva fia. Enya boo aɖeke mele mía si míagblɔ o, elabe mía dzilawo woƒo nu geɖe to míaƒe nuwɔna ɖesiaɖe va yewo. Le susu ma ta, míeva ye koo ne míaƒe mɔmefia kple míaƒe Chief of Staff kple wo katã le xeya va ɖeko míedzi be woade dzesi mí. Woanɔ nyanya be ne wobe agble manɔ anyia, edua me metsi ge o, etɔ manɔ anyia, edua me metsi ge o. Ta míado dɔ ɖe nu. Ne meke li meli mía o, tsɔ wo ɖoko mía awɔ nunana vie ne woame yiwo le ŋgɔgbea hafi duawo du ƒe nuwɔnawo katã ŋgɔgbe yim. Ta akpe na mi. Enya fɔ ɖeke mele ŋu o. Honorable míawoe zɔ loo. Ale wotso abɔbikusiga ɖeka de yi le me. Woɖui le me. Afe de yiwo yi kɔkɔ abɔbitadi kple wɔ kple zozoe. Wo katã wole asi ya. Ale be woxɔe kple akpedada. Misi akpe na wo nam. Akpe, akpe. Ke mía nɔvi tɔsilawo kple asitsalawo va wɔe nye ma. Mía egegege ɖe me míakpɔ woƒe afɔɖeɖe ya ɖe, aleke wòkɔkɔ eyie. Eyi ke mía akpɔ ale yi ke woƒe afɔɖeɖe ya gbɔgbɔ na dze ɖo ge kple nye ŋutɔ hã tsi se ɖem. Míakpɔ be leke afɔɖeɖe ya ɖe, leke hã ekɔkɔ kpɔe. Edze atsyɔ. Enyitsɔ ɖe hã dukplɔla Mahama ye wòva wowɔ nunana ma ke ekɔ bɔbui kɔkɔ vɛ nɛ le agbɔsɔsɔ me. Vɔa enya kpɔ ale gbegbe. Ʋegbe tsotso eƒe ametɔ eya ƒe Grand Deba. Sedem, nunana yi ke mía nɔviwo wɔ fia, ne mekpɔ be wogado míaƒe ŋkɔ ta ɖe dzi abe amugã ŋutɔ ene, abe aŋlɔdukɔ ene. Leke wɔ nèkpɔ tso ŋuti? Mamagã magblɔ be nuya etɔsila yiwo ke ne le aŋlɔnyigba dzi afia, wowɔnɛ zi geɖe. Meɖo ŋku dzi abe leke nènɔ gblɔm fia enea, eyi ke dukplɔla va eva yi hã, wolé wo bɔbɔe gbogbo aɖewo ɖe gaba me. Ale be numa tututua, ye ma wɔmee wogale. Wobe ŋu yi ke ƒom wolea, yiƒe ʋe woɖuna. Ta ne enye tɔsila, te gava kpɔna goti ane dukplɔla. Ŋdo nyui kokoko tsɔ ge ye nèle ne dukplɔla ta. Meka ɖe edzi be woƒe nutete anya kpɔ. Ye wowɔm nema hã, ne míadzra eyi ke gbɔgblɔm be ne va Volta Region a, akpɔ xɔ le mía gbɔ alo akpɔ etɔ mele vovovo le mía gbɔ. Ye nye nu yi ke dzi yim fia. Enya se. Kɔa míaɖe mɔ míaƒe amegã ŋutɔ dzikpɔla gbɔna gbedeasi na ge mí míase eƒe gbedeasi. Majesty Togbe Sri the Third, Awɔmefia na Anlo State, His Royal Majesty Honorable Julius Debrah, Chief of Staff of the Republic of Ghana, the National Chairman of our great party, Honorable Johnson Asiedu Nketia, the members of the Council of State who are here with us, our honorable ministers of state, members of parliament, municipal and district chief executives, Tɔgbuiwo, Mamawo, Eduadza menyi banami. Medzi ama ze mɔnukpɔkpɔ ya ado dɔnɔ na ame yiwo ke le ta de na azã ya ƒe ɖoɖowo. Eƒe ametɔa ele tɔxɛ. Azã loo! Akpe. Ne ma ke medzi ama gaze mɔnukpɔkpɔa da akpe na miawo katã ɖuɖu esu mía si elabe akɔdada katã ɖuɖu esu mía si elabe akɔdada ɖe míeʋli ŋutɔ ye aŋlɔ aɖo eve gbɔgbɔ ma ke nɔ mía me mía tɔgbuiwo tsɔ do tso ŋɔtsia ye va ge ɖe Ghana dukɔ katã me yi ke wɔe be míedo le aboyonyenye me. Egba eta the Volta Regional Coordinating Council kple míaƒe ministers o ministries wo vevietɔ Roads and Highways Minister kple President ta mía gbagba ɖe sia ɖe dzem be míaƒe mɔnyawo mía awo dɔ le ŋu hena míawo mɔwo ƒe nyonyo. Ta le aŋlɔ kpadzi afia, Roads Minister na míenya be tso le Alakple Junction va yi Alakple kple Kome yi ke nye agbadroƒe wuiɖekɛ emɔ ma kple abɔ yi ɖe Atiavi agbadroƒe blaeve Bekpo Blamezado Tregui míawo si me mɔ ma yi hã nye agbadroƒe blaeve hafi aŋlɔ gã doa me mɔwo nye agbadroƒe asieke kple afã. Emɔmɔwo katã wole Public Procurement Authority tɔwo gbɔ fifi lae yi ke ɖoɖowo dzi yim hena emɔ mawo dzi yiyi ale yi ke wòadze. Eyi president va nyitsɔ va de kpe do ne Big Push a, ena míenya be Havedzi va yi ɖe Metrikasa mɔ yi ke ele vevie na mí katã. Emɔ ma hã wokɔe na kɔntrata ale be eyawo katã míewɔ ge taflatse dzigbɔɖi vi aɖe nanɔ ŋuti. Ŋugbe yiwo katã míedo abe Keta Sea Defence Project akpa evelia, Blekusu Sea Defence Project-a, President va de kpe do ale be edɔwɔlawo le afi ma fia edɔ ma ewɔm na mí. Nenema ke School of Pharmacy, UHAS campus hã nyitsɔ dudɔwɔla yi ke kpɔ mía agbalẽsrɔ̃nyawo dzia, eɖe gbeƒã na mí ye meka ɖe edzi be mi katã míesi be campus ya madzidzi oa, adze egɔme. Nema ke etsɔ ɖeka, míaƒe Minister for Road, míaƒe Minister for Food and Agriculture, Honorable Eric Opoku, le míaƒe Economic Forum a, eɖe gbeƒã be wohaʋu Agric College ya ke míebe wòava zu Agric University a, nyateƒe edze ye wòle eteƒe ta ye hã yeakpɔ gbɔ be yede nu me ye mi katã míawɔe akpɔ gbɔ be ɖoɖo ya eva me ne míaƒe agbledenyawo na ali ke. Your Royal Majesty, nyitsɔ ya mege ɖe dziwò kple mía nɔviwo tso Ghana Port and Harbours Authority ye ema megbe hã míewɔ public hearing le Keta ku ɖe Keta Port atutu ŋuti. Magblɔ be ɖoɖoawo dze dzi nyuie ye nu yi ke Ghana Port and Harbours Authority tɔwo mɔ kpɔm na fia ya koe nye environmental permit yi ke ne Mawu ve mía nua madzidzi oa, Environmental Protection Authority EPA tɔwo woa ana emɔ be Keta Port ya na ayi dzi. Magblɔ be ɖoɖo yiwo katã míede tomea, míawɔ dɔ kple tɔgbuiawo kple mamawo edua dza kple su be nu ɖe sia ɖe nadze fiato adze gato. Le ɖekawɔwɔ ƒe nyawo ƒe akpa dzia, nyitsɔ ya Regional Coordinating Council etsia ka kple Regional House of Chiefs ye míawɔ capacity building na Judicial Committee yi ke le Regional House of Chiefs elabe eƒe ya ƒe gɔmedzedzea meyi ɖe Regional House of Chiefs wonya menya be efia nyawo yiwo ke le afi ma woli ɖekaɖeka 78 woawoe nye fia nyawo ke le Regional House of Chiefs yi ke me mía dzi de woate ŋu aɖe fia nya yawo ɖa kabakaba. Awɔ me fia wonam report be eyi míenya wɔ capacity building workshop ma vɔ ne Regional House of Chiefs wo koa efia nyawoa wɔme etɔ̃e la wokpo ta nɛ ho ta edzi eɖiɖi kpɔtɔ. Míaƒe dzidzie nye be susɔe yawo katã le anyia woawo hã woa aɖe wo ɖa kple su be ŋutifafa nanɔ míaƒe amuganutoa me hena amuganutoa ƒe ŋgɔyiyi elabe ewɔ yi koe nye ya. Ne mi megate ŋu wɔe fifia oa, ɣe bubu aɖeke yi meli míagate ŋu awɔ o. Ta mazã mɔnukpɔkpɔ ya akpe ame yi ke va afi ya ɖe dukplɔla teƒe. Mía nɔvi ya eɖu regional chairman ne míawo party akpɔ le Eastern Region. Enɔ local government ministry abe dudɔwɔla ene. Etsɔ fi ma va ɖu chief of staff ye míeyi ɖe dzidzɔ me. Míeva dzidzɔ vie míegatrɔ va President Mahama tɔ asi edzi be wòanye chief of staff ne míaƒe dukɔ ya. Mazã mɔnukpɔkpɔa le ɖokuibɔbɔ me akpe Honorable Julius Debrah, Chief of Staff of the Republic of Ghana be wòava ayi dzi na mí. Gbedeasi yi ke wòxɔ tso dukplɔla gbɔa, wòava akɔe na mí. Meda akpe na mía nɔviwo ke eko nunana ya kɔ vɛ na. Dukplɔla, etɔƒodelawo kple nudonuyiyilawo akpe na mi. Akpe na mi. Your Royal Majesties, the chairman of the occasion, with your permission, can I ride on the established protocols as was done by the chairman? Your Royal Highness, Togbe Sri III, I do acknowledge the request placed before a few. I remember you spoke about the rice and aquaculture industry. You also spoke about the Ohawu Agri College. You spoke about the tidal waves problems. You also mentioned the Keta Port project. You also mentioned the naval base relocation, the educational infrastructure requirement of the area, and above all, the University of the Blue Economy. I want to assure you that I've written all down, and once I get back to the Jubilee House and His Excellency returns from the trip, I'll bring it to his attention. Let me also thank the Canoe and Fishermen Association who made a presentation to the president. But at my own level, I will request the leadership to get in touch so that I will introduce them to an organization we call the Ghana Enterprises Agency, led by a colleague of ours known as Mago. They have small, medium enterprise funding for organizations such as yours. And so, Regional Minister, please ensure that we have the link and something happens so that next year when we get here, they will be able to give us more of the fish to take to Accra. Togbe Mamao, I bring special greetings from His Excellency the President and his capable Vice President, Professor Jane Naana Opoku-Agyemang. They send their special greetings and to also wish you well and congratulate you on such a festive occasion. I thank you also for having me and accepting for me to represent them. Anytime I hear that there's an opportunity to visit the Volta region, I must admit that I am always happy because I consider Volta region as home and the founding base of our political party. Volta region is special to us, and we thank you for what you've done for us, for giving us a founding father of such a political movement. Akpenamika. I must also commend you for maintaining the cultural practices of the Anlo people. It's so impressive, unadulterated, and very authentic. From the dancing to all the performances that we've seen today, we really, really acknowledge and commend you for maintaining your culture. It will definitely take our region to places. Today is not a day for long speeches, but I just want to remind all of us of one thing. 64 years ago, when the president of the time, Osagyefo Dr. Kwame Nkrumah, thought of the idea of building a dam across the Volta Lake, many people doubted it. Some even said it was waste of resources. But because he believed in it, and with the support and prayer of the people of the country then, we now have Akosombo Dam that supplies electricity not only to Ghana, but to some of the neighboring countries. In the same way, your son, President John Dramani Mahama, is also conceived of a vision, and the vision is to establish what we call the Volta Economic Zone. In his dream, he believes that all the water that runs from the north into the sea goes wasted. Therefore, if we are able to invest and to develop either banks of the river into agricultural production zones, whereby we will add agro-processing industries, factories, and create a zone where we'll be able to export and also to enable river transport between Ghana and the Sahelian countries. He believed that will go a long way to create a lot of jobs for the people in the Volta region and the people in Ghana as a whole. My request today is to appeal to all the chiefs and people of Volta region that anytime you go to the traditional houses, anytime you go down on your knees, please, please, please remember your son John Dramani Mahama in prayers and let's pray so that such an important vision shall come to pass in our lifetime. Together, I believe that this will work. And so, my prayer today is that once we are able to support him and we are able to create the Volta Economic Zone, Ghana will change dramatically. And our lifestyles will also change dramatically for the best. Mawu ne yra mi kakaka akpe akpe na mi. Azalo! Ta ale gblɔme míawo chief of staff le nye yi. Ke gbeƒãɖeɖe li nye be mi meva asi ƒuƒlu o. Do ŋgɔa mía ekpo tɔgbiwo kɔnu yiwo le be míawɔa, míewɔ abe dziɖuɖu ene. Ke abe egbea míeva kple aha kple tsi kple ega 50,000 Ghana cedis. 50,000 Ghana cedis. Million ɖeka ɖeka alɔfa atɔ be miakɔ de azã me ne azã nadze fiato adze gato lo. Akpe aha kple tsiawo wole afi ya. Aha woawo nye yiwo. Ta míakɔe de asi na planning committee members o. Akpe na mi. Míaƒe nukpɔlawo eme nye amuga nutoa dzikpɔla bubutɔ James Gunu eya kple míaƒe chief of staff bubutɔ Julius Debra wova na gbedeasi kɔ bubutɔ James Gunu ƒe gbedeasi emi si le ƒe gbã me ke Julius Debra madze kɔkɔ tso dziaƒoa ebe enye mɔnukpɔkpɔ be ale yi ke ko ne tsi dza ko míaƒe tsiwoa ɖeko ʋuna ɖe yamea anyo be míamewo ke le etɔwo godo etɔwo toa mía ada agble yi ke woa atu dɔwɔƒewo yi ke akpe ɖe mía ŋu le dɔwɔɖui ƒe akpawo dzi eda akpe geɖe be etɔsilawo va ko bɔbi be yeakɔ ɖe dukplɔla Mahama enye nu yi ke edzɔ dzi na ye kɔ woa nudzika minista la kpe ɖe wo ŋuti habɔbɔ ɖe li ke kpe ɖe habɔbɔ ma ŋutia woage ɖe habɔbɔ ma dzi be wòate ŋu ado alɔ woƒe dɔwɔnawo be ne yewo gatrɔ va abɔbia negasu gbɔ wu yi ke edzi wo ekɔvi na yewo fia kɔ ega yi ke wo ekɔ abe dziɖuɖu ene woɖe mɔ be yewo kɔ aha kple tsi kple kɔ do ŋgɔgbe xoxoxo ke fifia yewo kɔ ga yi nye Ghana cedi akpe bla atɔ 50,000 Ghana cedi nye gaxoxo 500 million eye wokɔkɔ ekpe ɖe aza ŋuti kɔ agbedeasiawo ko kpɔtɔ mie ega xɔxɔm le aza me elabe miatɔ mienya nyuie be nenye be aza yi dzi yim aleke kɔa dumeviwo duƒagboŋglawoa wo exɔna gbedeasi tso wo gbɔ hena dzideƒo nana dumeviawo ta eyae dzi yim ta miaƒe nukpɔlawo Hogbetsotso 2025 wɔnawo eyae mia gbɔ ɖom mi le live le satellite TV eve 24 Amos 17 Astra 2 nenema ke mie le Facebook kple ƒe social media handles wo katã ne ege ɖe Eva Live mie le woƒe social media handles wo dzi nenema ke Save Global Technologies eya hã wɔna ya le afi ma na akpɔ kple nyadzɔdzɔdɔwɔƒe mamlɛwo ke wo hã wo wotɔgo mɔwɔ kɔ míaƒe nukpɔlawo mie ekpɔtɔ le aŋlɔ Hogbetsotso ne akpɔ mía viwo tegayiviawo akpɔ be wogatrɔ gava ɖo atsyɔ tɔxɛ tegayiviawo koe ma egava eyiyim enya kpɔ ale gbegbe kɔa mie ena mienya do ŋgɔgbe be eƒe ya me ƒe Hogbetsotsoa tɔtrɔ tɔxɛ aɖe va srɔ̃tɔ eya nana gbedeasi gake ƒe ya ma menye eya na gbedeasi o ke boŋ agbalẽdzigba yi ke kpɔna woƒe wɔnawo gbɔ nye tɔgbui haxɔmene eya nye ame yi ke ena gbedeasia le tɔgbui teƒe togbɔ be tɔgbuia ŋutɔ le azã me. Eya hã ye trɔtrɔ eyi ke nye aɖaŋu yeye dometɔ ɖeka ye aŋlɔ ʋugbe kpekpe ma alo eva na ʋugbe tsotso zã mea akpɔ be trɔtrɔ geɖewo eva eme le eƒe ya me. Kɔa enya kpɔ dumeviawo kpɔtɔ wogale azã me. Eƒe ya me agbetɔ hã do ale gbegbe ta eye míegblɔ do ŋgɔ gbɔgbɔ dzidzɔ ge be gbe ɖeka gbe alo ƒe eve etɔ̃ atɔ̃ ɖo mea ʋugbe park megagbɔna eteƒe yi nye ge agasu ʋugbe zã elabe amewo dodom ɖe azã yawo ŋuti kɔ miaƒe nukpɔlawo. Mí egbɔna hakpanya xɔ ge tso mía viwo dometɔ ɖeka gbɔ. Mía ase hema míatrɔ gbɔ. Tɔgbuiwo, mamawo, menyi ba na mi. Ŋkɔnyee nye Kotoku Delight. Mesuku dem le Aŋlɔga Roma Katoliko gɔmedzesukua me. Meva be magblɔ hakpanya vivi aɖe na mi. Nye hakpanya ƒe tanyae nye Tɔgbui Sri Evelia ƒe Nuxlɔ̃amenyawo. Vinyewo, migaŋlɔe be o, nuvɔ̃wɔla la dugbalẽe wònye. Migbe nya na mia viwo, eye miahe wo ɖe dzɔdzɔenyenye blibo me. Wo tɔe nye du la, egbea koe nye mía tɔ. Ke tsɔ la, migali o. Mida wo ɖe mɔ dzɔdzɔe dzi bena du la natsi ɖe edzi le ŋusẽ, lɔlɔ̃ kple kalẽ me. Atsɔ nyuie vi se to ŋunye na dzila le dukɔ sia. Gblotui kple srui wònye, eganye dzagba kple sika. Duawo ƒe lekewɔnuwo, eyae nye nunya si nunya si doa dukɔ sia dukɔ ɖe ŋgɔ. Eyae nye dzidzɔ le agbe sia megbe. Ɛ̃, ewɔ segbedzi, elé du ɖe te. Eya ta vi dzeaglã netrɔ kɔ, eƒe agbenɔnɔ nesɔ. Fenyila nedzudzɔ ŋkugãtoto, alakpatɔ nesrɔ̃ nyateƒetoto. Ke fiafiwo, amesrɔ̃xɔlawo kple amekudolawo ya la, gome aɖeke meli na wo le aŋlɔ ƒe kesinɔnuwo dome o. Vi si gbe be yemasrɔ̃ to o la, woakpɔ nɔƒe nɛ le tɔkɔ nɔƒe nɛ le tɔkɔ atɔ̃lia. Aŋlɔ klotsie klo, naketi ɖeka nɔ dzomebinu. Aŋlɔ gɔdɔ le vi dunɔme mase eme nya hedra kataka ebe razi ɖe wɔ tete gbe. Ga menɔ gali me o, gabe tsɔ ƒe ɖe wɔ tete gbe. Nu nɔ dokpo etɔ̃ dzi. Meri si gbe be yemaɖo to o la, woakpɔ nɔƒe si gbe be yemaɖo to o la, woakpɔ nɔƒe nɛ. Menye be míeŋlɔ be abe aŋlɔdukɔ enea, ke míagaɖo go dzi ne míanɔ elém ɖe asi. Togbɔ be tɔkpa atɔ̃lia ke tɔgbui Sri gblɔa megava li le egbem o hã, meka ɖe edzi be mía ŋutɔa míate ŋu ade dzesi. Kɔa mí egagbɔna gbedeasiwo xɔ ge, gbedeasi ko dzi míenɔ. Akpɔ be míaƒe sukukpɔwo fiwo ke hoʋlim ma, woawoe ma kpɔ mí le míaƒe nukpɔmɔ dzi. Woawoe nye míaƒe tugbewo fia, tugbewo fia ƒe hoʋlilawo. Emama hogbe, woawoe nye ma. Kɔ mía axɔ gbedeasi míagatrɔ agbɔ tso azã la me míaƒe nukpɔlawo. He, ne ekpɔ wo gɔ hɔ, anye be aha nukpɔlawo. He, ne ekpɔ wo gɔ hɔ, anye be aha, ha, menya vi o. Menya ame ke fia be nenema woƒuƒu ɖe asi hemae. Míawo amegbetɔwo ɖe míeƒuƒu aŋlɔtɔwo ƒuƒu ɖe asi nenema o la, ɔ ɖe baba ye ko míewɔna la. Emae míegadɔ tsa nɛ akpa. The Awomefia of the Anlo State, Togbi Awusi Agbesi Evelia, Abadada of the Anlo State, Togbi Nyaho Tamaklo, Mia Fiaga Anlo Dukɔ, our national chairman, our minister for roads, a son of the land, our deputy minister for justice. I stand on existing protocols and a big thank you to the organizers of this. To be grateful and honored to be invited to chair this very important gathering. We have heard many statements bordering on education, environment, tourism, roads, the port of the port, the Keta port, issues relating to our farmers and fishermen, and many more. Clearly, in the Chief of Staff's statement, he acknowledged all the critical ones, and there will be no need going through this. Beyond this, in all our statements, the thread that ran through is unity, development, resilience, and working together in synergy to achieve the progress and prosperity of the Anlo state. It is our wish that when we gather here next year, we will be able to point at some achievements arising from our gathering today. And this is a task that every member of the Anlo state, every son of the land, and everyone who finds himself in ability of working together to ensure that together we would have something to show as progress for our people. We say a very big thank you to the media and to everyone, and to wish you a very happy and successful end of the Hogbetsotso Festival. And thereby, thank you very much. Thank you, Mr. Chairman. Thank you so much for that wonderful work done so perfectly. God richly bless you. Please, Nanamake, Deputy CEO, na Exim Bank, Iha Alemiagbo, Anukanya Moses Klu Mensa. Alaba, he is in charge of banking. Bishakpane namsia. Mishakpane. Magwanami ba ashia Mama Hogbe Alaji le Jubilee Radio Poma. Tonight is the Mama Hogbe competition at Jubilee Radio premises. Please make sure you attend, please. And Akpe. Akpe. Our special guest, Nana Odiniho Kwafu. Our ministers of state, Honorable Kwame Governs Agbodza, Honorable Justice Srem-Sai, His Excellency Gabriel Kwamiga Tanko, His Excellency, the former IGP, Mohammed Alhassan, my party chairman, that happened to be my side chick, Honorable Johnson Asiedu Nketia, Professor Ninoe Thompson, my regional minister, Honorable James Gunu, my humble, affable father, Honorable Julius.